Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenotomia ei. Mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto loto loto, mi gana! Loto loto loto, weganan di Kòrsou! Loto loto, ku loto di dia! Loto loto loto, Zodiac mi to! Loto loto, Instacash! Loto loto loto, ban gané! Lotto 5, katochi 1, Multi es lucky 3, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e cu domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara, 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one-stop destination pa recompensa. Ku Fun Miles ta beneficio so bo tin! Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Trempan, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon, trempan, ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Un felis merdia pa tur hende, pa henter e comunidad di Aruba. Nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero di Enfoke pa awe dia tres di april, djaranson, dia di tur curason, e dia di sunchi na comienso y tambe na final awe. Esey ta pa bo, si, pa bo sinta rustig eynan, anto bo ta on cu nos te cu dos or di atardi. Shora man kom un ratu. Awe djaranson mi ta invita bo pasa na Red Fish ku ta keda riba Sasaki. Red Fish. E ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Nan tin un bon piská pa bo. Nan tin un mochi di jampou ta warda bo. Filet di pargo, filet di mahi. Yega un ratu, nan ta warda riba bo na Red Fish pa bo saboreá bo piská. 280 66 66. Yama pidi bo kuminda. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Pasa kome wo, diesun sinkuenta bo ta haña bo tayo di kuminda kaba. I asina bo ta keda subié pa tayo mas grandi, dushi kuminda bo dilanti nan bo ta sak'é. Poko dia mi a topa mi gran amigo Franklin Ashby. E di ku mi, mi a top'é bani diesunori nan na Aroneis. Anto e di ku mi, mi ta preparando kinan pa mi bai skucha, kome un rato pa mi skucha mi enfoke. Pa mi bai mira enfoke i skucha enfoke. El a dal su berdura, pasobra nan tin berdura tambe no, berdura i el a saboreá un pia galiña. Wèl, awe mi a dal un pita porkchòp ku berdura awe di Aroneis trempan trempan. Pasobra mi a pensa riba dje, mi a pensa riba Franklin Ashby, mi di laga mi bai dal un komida tambe. Mira nan, e wak e berdura ei, asina ei, sabroso. Bo ta laga nan pone, bo ta pone un pita porkchòp, dal bo berdura i dal bo bo porkchòp, anto bo ta biba salud. Aroneis ta warda bo. Djesun sinkuenta mi a paga. Wendy's, salada, baked potato. Galiña hasá i sandwich tan sabroso den combo of su so, Wendy's t'ei ku su drive-thru i restaurant pa pa sirbi bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines esun mas popular na Aruba. E fried rice di mas dushi, esun mas gustá. Kowloon ta warda riba bo, bo por bin kome den nos dining room. Yama pidi bo kuminda 582 49 50 ta e number di telefon. Di Kowloon y nos ta cla pa sirbi e pueblo cu e cumindanan sabroso na Kowloon. Bin sinta come bo steak a la parrilla, calcó a la parrilla, chicken a la parrilla, cut small, 207, un seafood riba un plate cayente. Bin un rato, nos ta warda bo. Bin come dushi. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta habri. Nan tin cumindanan sabroso. Nan tin nan special. Tur dia. Anto apart di esei nan tin un menu completo. Bin saborea bo cuminda na The Grand Fish, Coral Plaza. Y si bo ke yama bo pa bo cuminda bo por, dos ochenta diesinco diesinco. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Tur kaminda rònt di nos isla tin Subway pa bo wrap, bo salada i bo sòp ku ta bin den diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Marina Pirata ta habri awe seis or di atardi. Famia Donker ta warda bo pa bo bin kome dushi aya na Marina Pirata. Bin kome sabroso. Bin sinta riba pir seis or, wak e baha di solo. Saboreá un bon piská, kome un dushi kuminda, bebe un five star soup. Tur esei tin pa bo na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Corda riba e Multi X. Bo ta hunge riba bo wega di catochi, bo Big Four y tambe bo Lucky Three y bo ta multiplica bo premio. Insta Cash bo ta compre na bo rebendedor preferi y bo ta gana mesora, se mashin mes ta saca e ganador, bo no mester warda sorteo. Loto di dia, 88 mil florin y cu dos florin bo por gané. Loto 5, 170 mil florin e premio ta awe y cu 4 florin bo por dal e premio. Pa djabierna wo, e Mini Mega Plus ta 430 mil florin. 430 mil florin e Mini Mega Plus ta pa awe. Pa djabierna, sorry. Marichi Printing ta e cas di imprenta di shirt na Aruba. Si abo tin un compania of bo tin un grupo, bo ta haciendo un evento y bo mester di e shirtnan geprint, bin busca cerca nos. Nos tin tur size, tur color y nos ta print loke bo kier e cantidad cu bo ta desea. Na Marichi Printing. 586 8989. Eden Garden Coffee House. Esaki ta keda na Piedra Plat. Shete or i mei bo desayuno tei. Bo koffie Amor Perfecto tei. Merdia tin lunch. Nan tin pa bo tambe si bo ta desea e un te nechi ingles, un te ingles sabroso, masha gusta. Un dushi luga pa bo sinta come ta Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta caminda cu abo por haci ehercicio y tene bo curpa den condicion. Hardcore ta keda na Cero Blanco. Pasa na Hardcore, nos tey pa asina. Yuda bo hasi ehersisio i tene bo kurpa fit fit. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Anto awor aki nan ta habri di nuebor, si, di mainta, nan ta habri di nuebor di mainta pa asina duna bo e servisio. Nan ta habri nuebor te ku, ora mi ta bisa bo presis, nan ta habri di nuebor, e nan ta habri di nuebor i nan tin pa bo awor aki tambe seat cover kit. E seat cover kit, kuater shen florin, bo tin tur kos poni den bo auto. E nan ta habi di nueb di djas di djaluna pa djasabra di nueb or pa diesdos or i mei. Sorry, djaluna pa djabierna. Djaluna pa djabierna di nueb or pa diesdos or i mei. Sha Wilson Moore ta habri nuebor pa diesdos or i mei. I djasabra nuebor pa kuator. Nuebor pa kuator, nan tin seat cover keta woki pa kuater shen florin bo ta bai kuné. Esei ta na Sha Wilson Moore na Tanki Flip. Te ku diesdos or i mei, djaluna pa djabierna, nuebor pa diesdos or i mei i nuebe pa kuater djasabra i bo por yama hasi bo reservashon pa e servisio i hasi sita bo bo afsprak 731 8198 of 737 3939 ta e number di telefon. Bingo Aruba, Tur djadumingo Aruba ta den e gara total di Bingo Aruba. Hunga bo bingo gana plaka, dies wega, dies ganadó garantisa. E bola di suerte tambe, si e ta den e rei ku bo a gana, bo ta haya extra plaka tambe. Tur esei Ta ku bingo Aruba ku tur djadumingo Aruba ta den un ambiente di bingo. Wak bo tambe kumpra bo bingo Setco Boulevard, Setco Essoville i tambe Setco Kaya Grandi. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, e serbes nashonal di nos isla. Tapa kòrá. Esei e ta, serbes Balashi tapa kòrá, e serbes nashonal. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. Esei ta Pringles. Pringles den diferente sabor. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kuminda pa bo maskota, Purina, Purina e mihó, esun mas gustá pa bo maskota. Hopi vitamina i energia pa bo maskota, pa bo kachó, e dog chow. Kumpr'é, sako grandi. Bo ta hay'é na kompra, tambe bo ta kumpr'é te agensia i bo ta buska bo kuminda Purina. Den tur supermerkado bo ta haya Purina, kuminda di kachó i pushi tambe, dog chow. Lucho Towing ta tackle bo auto. Nan tin servicio di forklifter y truck pa budamento. 593 41 25 ta e number di telefon. Yama nan y nan tin servicio di tacklewagen, forklifter tambe. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Bai na Laboratorio Familiar, haci bo test general di sucu pa controla bo salud si e ta bon, pa bo colesterol, pa prevení diabetes, triglicerides, testnan antigeno prostátiko. Tur esei ta parti di servisio ku bo ta haya na Laboratorio Familiar. 583 14 15. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, Esei ta e kasino ku abo mester bishitá. Tantu turista i lokal ta bishit'é pa e wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen ta warda ariba bo. Sí, Molen ta warda bo tur dia te ku tres or di mardugá den wikènt te ku sinkor, seis or pa bo gosa di e dushi ambiente ku Molen tin pa bo. Tambe mi ker rekordá bo ku nan tin un trùk tambe na Molen. Nan tin un trùk kaminda un snack trùk pará pafó den parke lòt ku dushi kuminda pa bo. Esei ta na Molen. Food Fit i Birkenstock. Ta warda bo pa bende bo e sandalia i e slof konfortabel pa bo pia. Bin, nos ta midi bo pia, nos ta bende bo e slof i e sandalia di Fin Comfort. Nos ta bende bo e dama sapatonan Caprice. Nos tin e Birkenstocknan, modelonan nobo ku a yega. Bin buska di bo, e klasikonan tambe ta ei di Birkenstock. Tambe kòrda ariba Backstage Salon. Pa bo manicure y pa bo pedicure. Sí! Tambe facial, tambe pa drecha bo cabey, massage, spa. Bin cerca nos, nos ta, nos tin un lugar profesional pa atende cu bo. La Moderna ta e pakus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna, e pakus di pueblo. Nan tin awor aki un sekshon tambe kaminda bo ta haya pañanan na preisnan spesial. Pasa na La Moderna. Nos ta warda riba bo na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. E nan tin flus pa mucha tambe. Nan tin flus pa mucha tambe. Pasa buska di bo aya na La Moderna. Paña pa damas, paña pa hende homber, tur nos tin pa bo aya na La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Do It Center t'ei pa bo. Ku tur material ku bo mester pa instalashon di koriente. Abo ta bai hasi un bijbouw, bo ta hasi sierto kambionan na bo kas, bo ta bai amplia, etc. Do It Center tin e materialnan pa bo, pa bo instalá tur kos di koriente, lus, kabel, breaker, yega serka nos, nos ta bende bo palo tambe pa hasi trabou di karpinteria, verf, Tur material pa dak nos tine pa bo aya na Do It Center y Super Do It Center cu tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Un binticinco ta e numero pa adultonan mayor. Esaki ta e numero pa adultonan mayor, un binticinco. Si bo ta un hende, bo ta boso na cas, bo ta un adulto mayor, bo ta yama un binticinco, nan ta combersa cu bo. Y nan ta bisa bo tambe unda tin actividad pa nos grandinan. Wing Tun Home Center ta warda riba bo. Nan ta warda bo na Wing Tun pa abo ku tin un bar, restaurant, kumpra tur glas, tur tayó, tur weya, etc. Asta pa bo kas su kushina, nan por yuda bo ku loke bo mester. Entre otro, bende bo kashinan masha nechi mes pa bo pega den kushina. Nan ta bende bo tambe, nan por traha un bar di kwartstone, marmer òf granit pa bo negoshi òf pa bo kas. Tambe nos ta bende bo muebles tambe pa bo kas, seti sala, seti komedó, kama, kashi pa kamber, spil, kashi pa pone den sala. Yega serka nos, nos t'ei pa bo. E imágennan aki ta mustra bo kon bon nan ta, kon bunita nan kosnan ta. Tambe nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko i si e preisnan Ta prijsnan special cu descuento, cu e layaway plan e no ta subi, e ta keda asina. Nos no ta cobra bo interes, nos no ta aumenta e prijs, e prijs ta keda igual, ora bo kai paga, nos ta bin entreg'é pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, bo mester un bon airco, mi ta invita bo pasa na Cool Squad na San Nicolas. Sinku seis ocho, 95 93. E airco t'ei. Buska bo airco nobo na Cool Squad na San Nicolas o yama nan, nos ta bai entreg'é pa bo. Bo tur hende ku ta duna servisio na airco, nos tin tambe tur loke bo mester pa bo duna e servisio na e airco. Nos ta warda bo na San Nicolas na Weg Cerro Preto. Auntie Ann ta keda na Alhambra. Mi ta invitá bo pasa un rato saboreá un di e pretzelnan ku nan tin pa bo na Auntie Ann na Alhambra. Nan tin e steaksnan tambe i nan tin diferente sabor di pretzel, pepperoni, di keshi, di halapeño ku hotdog aden. Tur esei nos ta prepará pa bo. Yega serka nos na Alhambra. Candle oil, e mihó azeta, butter kòrá, Tapa preto, bo ta haye den tur supermercado. Azeta pa motor di auto, pa motor di boto, pa motornan two stroke pa mix den azeta, nos ta warda bo aya na tur supermercado pa candle oil. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba wega di catochi, dos, Tres i kuater sifra ku e premionan hopi bon pagá. Esei ta Bekwil. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, drenta ei den kumpra bo numbernan. Super Four, Super Five, sorteo di diario ta esnan ku nos ta bende. Ecotec ta warda riba bo pasobra nos tin e servisio pa piki sushi na bo negoshi. Tambe na bo kas, servisio residensial ku baki sushi, servisionan komersial, bakinan grandi pa hasi benta material di konstrukshon òf tambe otro materialnan di limpiesa ku bo ta hasi rònt den bo kurá. Ecotec ta warda bo pa nan duna bo e servisio. Taco Bell ta keda na Santa Cruz ku drive-thru, Noord ku drive-thru, Sasaki ku drive-thru i tur Kuater res tu kuater Taco Bell tin restaurant. Bin come bo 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 chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, e flauta. Kòrda ku tur djamars tin Taco Tuesday i bo ta agregá un taco adishonal pa un sinkuenta. Yega Taco Bell ta warda bo. All to Car ta bende bo outonan. Outonan di koriente, outonan eléktriko, nada di gasolin, nada di kambio di zeta. Esei ta All to Car. Bin seka nos, laga nos sera bo deal mesora. Bin test drive e outo. I awor aki tin un ganga speshal. Wak e video ku manda bo ultimo di Cats. Tin un ganga special awor aki na All to Car ariba Cats. Nan tin awor aki un kargamento di Cats ku ta bai pa sinku florin so pa par. Imagina bo, un ganga riba Cats. Mira e modelonan di Cats ku nan tin pa bo aya na All to Car. Bin purá, esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Sinku florin pa Par di kèts anto kètsnan den style. Bo ta buskando kèts nobo? Awel sinko heldo pa un par di kèts anto kètsnan nèchi. Bin ol tu kar awe. Ta un ganga ta! Sinko florin pa par di kèts. Bin lihé, bin wak kiko tin, laga na chèk bo size i bo ta bai kuné. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Bo pasa na Dolce Express, bo mes ta crea bo mes un pasta pa bo saboria. Nan tin pa bo e pene, nan tin linguini, nan tin fettuccini. Yega na Dolce Express pa asina bo saboria bo e bo pasta. 566 35 85 ta e number di telefon. E Campeon Self Service ke recorda bo cu awe nan cabi haya concomber chikito, concomber, concomber pa stoba chikito, fresco fresco a cabi yega na Campeon Self Service. Tambe nan tin pisca pa bo. Ey, ainda nan a tin algo di di jampou. Bo yega lihe awe, bo ta haya e ultimo saconan di jampou pa bo saboria. E ultimo saconan di jampou. Kampion self service tine pa bo. Nan tin pa bo pargo na mochi, pargo. Nan tin mulato na mochi, e mulato kortá na mochi. Nan tin pikuda na mochi, pikuda. Nan tin dorau, mahi mahi, na mochi. Bin kampion bin buska bo piská fresko, tambe na kampion bo ta haya bo siboyo pika temperá den su bòter, bo ta haya tambe Pan dushi krioyo horná na kas, bo ta haya mainda tren pan shetor i mei, bo pastechi kayente, kroket, hamburger, ham and egg, juice, malta, refresco i iced tea. Tur esei tin pa bo na Kampion Self Service. I kòrda riba e siboyo pika temperá, pero tambe kòrda riba e kònkòmber chikito ku a kaba di yega fresko fresko na Kampion Self Service. Aruba, nos ta kla pa kuminsá kaminda ku awe. Mi kier a kuminsá un rato ariba e diskushonnan den polítika. Por ehèmpel, señor Dowers ta poko preokupá, esta señor Arthur Dowers, ku e metementu di polítika, di gobièrnu, di minister di hustisia su metementu den loke ta kasonan ku tin kaminda for di su bufete. Bufete no, su oficina, su Ministerio. ministerio. Voor die kokolishi ta duna opdracht na Recherche. recherchenan directamente ku tin bai hasi un onderzoek riba un kaso pa influencia nan i bisa nan hasta ekibokadamente kende nan lo ta esnan ku nan segun nan. Esaki ta, esaki ta, esaki ta dictadura, esaki ta e paisnan comunista nos conoce con nan, caminda presidentenan, mandatarionan ta duna opdracht na autoridad pa actua contra hende cu ta inocente. Rocachon di su mesun criminele inlichtingendienst. Den su oficina, den su ministerio. Anto nan a duna opdracht pa asina bay investiga y bisa tambe cu tal hende, ruman di Desiree Croes, ta esun cu a Kousa e sushamento ku e e e vandalismo etcetera ariba e areanan publico na Aruba di No More Hotels etcetera etcetera. Awel Arthur Dowers a reacciona riba esaki anto laga nos scucha un rato e reaccion di Arthur Dowers ariba loke tabata ta e asunto di metemento di husticia den of di metemento di Ministerio di Husticia di Ministerio di Husticia den un investigashon relashoná ku e aktonan di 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 di. Vandalismo, etcetera, etcetera. Laga nos scucha kico ta pasa. Kico kico ta e reaccion di manda di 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 e parlamentario Arthur Dowers? Rikil, un obra di arte ku awe ta simbolisá inhustisia na e pais aki. Pakí nos ta bisa esaki? Nos a mira algun siman pasá un protesta, òf algun luna pasá un protesta akinan kaminda ku un persona a ekspresá no mas hotel na Aruba i mi no ta bai diskutí awor akinan si e forma di prote e kontenido di e forma di protesta, pero loke si mi ta importante ta ku pa pueblo realisá ku loke a bini afor despues ku e persona aki a wòrdu pèrsiguí. Nos a informashon i ta resultá ku den proses verbal di e investigashon aki ta stipulá ku e minister, en todo kaso hende di ofisina di e minister di hustisia lo a yama pa pidi pa duna prioridat na e persekushon di un persona ku a ekspresá su mes den un forma di protesta akinan. Na promé lugá, nos ta lamentá profundamente ku hustisia na nos pais ta wòrdu usá i mal usá kontinuamente pa persekushon polítiko. Hopi importante pa realisá ta ku e persekushon aki a inisiá i a haña su forsa basá riba e echo ku a sospechá ku e persona ku lo tabata envolví den esaki ta famia di un polítiko di partido avp. E ta hopi tristo pa den un demokrasia bo tende ku hende ta yama Ministerio Públiko òf yama polis den kaso kinan i bisa nan pa pone prioridat na investigashon pasobra nos tin entendí ku ta ruman di un polítiko di partido avp, un persona ku ta miembro di parlamento ku awendia ta traha komo abogado. E koki ta un kos ku mi ta haña hopi doloroso pa konstatá. ku den den e pais demokratiko aki, formando parti di Reino Hulandes e tipo di kos aki a ta pasa. Nos a mira hopi protesta e ultimo añanan na Hulanda i ora kos a bai hopi for di man bo a mira ku hustisia a intervení. Pero un protesta simpel di pinta algu riba un muraya nunka por ta un rason pa hustisia na prome luga bai over na detene un hende i ser'é, na di dos luga pa Trese e persona aki su kaso dilanti asina lihé, lagando hopi otro kasonan pasobra ku no ta bon pa prensa puntra Ministerio Públiko, pasobra nos ta sigur si nos puntra e minister no nos da informashon korekto, pero kalke dia bo sa un chèns puntra Ministerio Públiko kuantu kaso grave na e pais aki ta wòrdu tin bia seponer, geseponer dor di tempu, kuantu otro kaso ta bin dilanti despues asina hopi tempu ku hues ta redusí òf por asta keda sin duna kastigo pasobra e kasonan aki a tarda asina hopi. Anto un kaso simpel kaminda ku un hende a pinta riba un muraya, boso a bai busk'ele, pa motibonan polítiko bosnan a persiguiele, bosnan a tene será tres dia. Poko dia pasá boso a tende nan ta protestá kontra un lei ku a drenta na vigor promé di aprel. E lei aki mi ta spera ku e abogadonan ta bai hasi bon uso di dje, pasobra e lei ta stipulá kaba asina ei, pero e lei aki ta reforsá un bes mas e echo ku bo no por sera hende pa kosnan asina. Simpel. Pasobra tin kosnan hopi grave ta pasa den e pais aki i logikamente ku sèlnan tur ta yen, si bo ta kohe un hende ka marka riba un muraya, bo ta kohe serele tres dia ma komprende ku e persona aki a pasa den sèl, su kaso ya bin dilanti kaba, anto kiko el a haña? El a haña ménos ora segun mi di community service ku el a pasa den un sèl sera. E ta un simplemente ridíkulo ku e tipo di kosnan aki ta pasa den e pais aki. Awor e minister a sali bisa ku e por sigurá ku ningun hende di su partido òf ningun hende di su partido òf di su di su organisashon, ofisina, a tuma e desishon pa yama Ministerio Públiko òf pa yama polis pa pone preshon pa investigashon aki. Esei mi ta haña ta hopi straño biniendo for di boka di e minister aki, pasobra nos konosé e minister aki komo un persona ku den pasado a hasi mal uso di su mesun posishon komo minister, komo miembro di parlamento pa bai serka PG na pais Aruba, Pone nan bou preshon e tempu aya i pidi nan pa investigá, forsa nan pa investigá un kolega polítiko. Nos tin esei dokumentá, bo ta mira e señor, e meneer aki sintá serka Prokurador General, algo ku ta no ta normal pasobra Prokurador General no a risibí ningun hende di ningun otro frakshon ku eksepshon di esunnan di mep, kaminda ku nan a bai pidi pa persiguí un kolega polítiko. Na di dos lugá e persona aki ta bai den un konferensia di prensa i ta bisa despues ku tende kinan nos por bai di akuerdo awor aki pa entregá parti di nos outonomia hudisial na Hulanda, Pasobra ku awor si Hulanda a disidí ku e ta bai persiguí un kontrinkante polítiko. Si bo tin un track record kaba di hasi mal uso di bo posishon den parlamento i awor aki nan kiko mi por spera ora bo ta den posishon di minister? Mi ta sigur ku nos no por bai yega na abo direktamente ku aba yama pasobra probablemente bo ta mas sabí i bo sa tambe kiko nan kiko nan ta wòrdu dokumentá. I tambe ta asina ei ku niun kaminda ta poní pa bai persiguí señor Maduro pasobra nos komprendé bon den prosesbal ta skibí no. ta ruman di un persona ku yama Cruz, ke men probablemente nan a ferwagt ku nan lo bai persiguí un Cruz i awor aki nan a persiguí un Maduro. Esei pues ta señor Arthur Dowers, ministro, ex ministro di Husticia, hoy en dia miembro di Parlamento di Aruba y e ta lamenta e hecho cu un polis, un rechercheur, a pone riba papel den un proces verbal oficial cu el a haya opdracht di un coordinador di minister di Husticia. Awo mi ta sinti hopi falta di señora Ameline Flanegin. E procurador general nobo nombrá dor di e gobierno aki. Señor a lesa e señor a lesa e PV? Señor a tende cu tin un polis a pone den un proces verbal skibí cu un personeel di Ministerio van Justitie en Sociale Zaken a yam'é bis'é investigá tal caso como prioridad. Anto by the way ta ruman di Desiree Croes a haci cu. Señora PG a tuma nota di esaki? Kiko señora PG a hasi? Pasobra si un ministerio públiko ku mester ta íntegro i mester ta imparsial for di gobièrnu, pero minister ta mete direktamente den nos aparato hudisial i mi ta sinti falta di señora PG. Pasobra ta p'esei bo a bira PG. Pa bo mantené polítika pafó di hustisia. No pa bo permití polítika drenta den hustisia. Pero klaro, polítiko ta bo amigo, pasobra ora ku polítiko mester a tuma un desishon ken su salario ta baha ken no, polítika disidí ku e úniko hendenan den ambtenarij ku no por mishi ku nan salario ta leden van e Openbare Ministerie di kual e Prokurador General ta esun ku ta gana mas. I medische specialisten. Tur otro hende mester baha nan salario na Aruba, pero di PG no. Awo, nos tin ku test e PG aki pa nos mira kon íntegro e ta i kon imparsial e ta di mep. Pasobra no ta Patrick a bisa no ta Speed. Ta un polis a pone riba papel. Anto mi ta mi ta gosa e situashon aki. Pasobra Polis ta bisa ku gobièrnu a mete den su trabou bis'é kiko pa hasi, ken pa investigá i ken pa sera. Un polis ta pone riba papel ofisial. Rocco Chong ta bisa no ta bèrdat. E no a yama i mi por sigurá bo ku ningun hende di mi ministerio a yama. Evelyn Wever-Croes ta bisa no ta bèrdat i mi por sigurá bosnan ku niun hende di e ministerio di mi kolega a yama. Ursula Arends tambe defendé Rocochon ku no ku no ta bèrdat, ku e no ta kere ku ta bèrdat. I Ramon Arnhem, korpschef di polis, hefe máksimo di polis ta bisa, ami no sa di nada, mi ta bai chèk. Oh, meneer Arnhem, mientras tanto mas ku un siman a pasa, bon bin afó bisa kon a para ku bo onderzoek, bai yama Randall Tromp, bai yama Raquel Ras, bai yama meneer De Mey ta toch? Eh, Tico. Ah, Tico de Mey, sí, no. Bo yama Tico de Mey, strandpolitie. Pero e koke pasa na strandpolitie? Bo por yama Raquel of Tico ku ta hefenan, pero bo por yama Randall Tromp direct tambe bisa meneer Tromp, ta ontbied bo na bo na mi oficina. Aba pone kore bo pel gaña ba gaña, pasobra si bo gaña komo polis, bo mester bai kas. Disciplinaire maatregelen. Pero si bo a skibi bèrdat, bo bo por mak e war, bo tin prueba, WhatsApp of yamada of kiko. Anto e ora nos tin un problema. Pero meneer meneer Arnhem bo por keda keto. Y señora PG boso no por keda keto. Pasobra tur dia Patrick cu Speedy cu haci boso trabou pa bosnan dor di defende democracia na Aruba. Bosnan ta worde paga y awor ki PG nan no ta mishi cu su salario pasobra e ta e preferido di gobierno. Anto bo no por keda keto. P'esei bo ta Procurador General, pa bo garantisá imparcialidad di husticia na Aruba, pa hende stop di kere cu politiconan por maniobrá y manehá di leu nos husticia. Pero si un polis ta pone riba papel y nada no a pasa cu e polis, y ami ta bisa bo mi ta kere polis by the way. Ami ta kere polis. Y dor cu nada no a pasa cune, nos por conclui cu e polis no a gaña. Esei ke men ku Rocochon a bolbe gaña, Evelyn Wever Croes a bolbe gaña i den e proseso Ursula Arends ta pasa pa gañadó. I e tin ku pone den su proseso verbal. E tin ku pone di unda e bron ta. E tin ku splika di unda informashon a drenta pa e e present'é na Ministerio Públiko. I by the way, Ministerio Públiko tine tambe. Pasobra pa nan a detené e guy aki un fiskal mester duna oké. Duna òrdu. Ke men señora PG bo no por keda keto. Oh, mi sa si ta promé ku bo bin. No, no, awor ku a pasa. Sí, ta, e señor tin basta tempu ka. Awor ki nan ka bin nombr'é ofisialmente, pero e tin lunas kaba den funshon. Ta kana den wandelgang. Sí, no, ta awor ki nan nombr'é na korte. Pero señor, un ta promé biaha ku Rocco ta bin hasi e fanfarea, pasobra poko tempu e tambe el a influensiá promé ku e PG, promé ku señor a bin, e tabata na Ministerio Públiko kaba pa denunsiá kontrinkantenan polítiko na Ministerio Públiko huntu ku, i nos tin e potrèt pa mustra señora, ku ta promé biaha ku nan ta mustra ku nan tin un poder pa influensiá hustisia na Aruba. Un ta promé biaha. Tin un otro potrèt, wak pa mi, e e e e kaminda ku nan a bai tres parlamentario di mep, un di nan eks sospechoso di hustisia, para i nan ta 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 duna hasi un denunsia na Ministerio Públiko kontra kontrinkantenan polítiko. E dia ei ami a bai. Ami ta un di nan ku a bai dos biaha pa skucha nan. I asta bo ta wak ku mi tin mikrofon tambe teni di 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 asta e e Edmond su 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 televishon paso nan ta manda cameraman nan ta manda reporter nunka. Men nan ta manda mitad team nan ta paga paso ta paga nan mitad team nan ta manda un cameraman nan ta wak ken ta ei pa tene mikrofon si no Andy mes ta tene mikrofon i si Andy mes ta hasi pregunta e ta hasi pregunta tambe na Rocco. Men asina ta bai ta hasi na aeropuerto. Nan manda reporter, e ta hasi e ta hasi entrevista pa pa Telearuba. Anto akinan bo mira kon nan ta influensia hustisia na Aruba. Anto e tempu ei Ministerio Públiko a kontestá ku nan no tin awor aki sufisiente e e persona, Hende, hende, ni plaka. kapasidat personal pa hasi investigashon. Anto e ora el a bai bèk den parlamento pa buska mas plaka pa pone mas hende traha pa investigá nan kontrinkante polítiko di ku ta di avp den e kaso aki. Ke men esaki ta ora ku nos ke splika señora ku e metementu den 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 hustisia dor di politik dor di rokochon ya i su hendenan den su ministerio awe as we speak ta kontinuá. E tabata el a hasié. PG anterior, anto e ta e ta bin ku e ta e ta traha ful un kon doshé, anto pone bo dilanti, anto bo ta bai ariba e rail ku e pone i bo ta kai den su trampa. Esei ta rokochon. I el a manka, el a manka, el a el a el a zòrg pa E haya Ministerio Públiko e tempu ei den su kaminda. Anto ora ku a dikta sentensia den e kaso ku el a bai denunsiá huntu ku e eks sospechoso di hustisia Andy Cruz i tambe Edgar Vrolijk, nan a bai pari nan dilanti di Ministerio Públiko pa hasi un denunsia na Ministerio Públiko. E sentensia kai ku tur loke el a entregá, un doshé kompleto, ningun di nan, tur Benny Sivenga den e kaso aki a haya vrijspraak. Anto vrijspraak. Nan a kondena Benny pa un un plaka ku el a usa di su fundashon pa kumpra un pasashi pa su kasá bai representá huntu kuné Aruba den eksterior, kos ku e por a wòrdu pagá tambe asta ku plaka di pueblo. I e no e no a us'é, el a us'é ku plaka di su fundashon. Pero e no a hasi uso di e plaka di pueblo, el a hasi uso di e plaka di su fundashon. Anto ariba esei nan a konden'é, supuestamente nan no mag. Awor. Atrobe bo ta mira ku awor ku nos tin un otro PG, habia un kaso for e Ministerio di Hustisia, nan ta instruí pa duna òrdu i asta menshoná nòmber di hende ku no tin nada, nada di aber ku e asuntu aki. Anto mi ta puntra mi mes, nos mester tin miedu dje hendenan aki? Nos mester vlam nan, nos mester mustra nan. Vlaamnan den sentido di exponé nan. Ke men pone nan den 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 publisidat. Un rokochon, un hòmber sin niun klase di rèspèt. Awor su hendenan den ministerio públiko, den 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 su ministerio ta duna opdracht na outoridat. Bo sa, p'esei mi ta apresiá hopi miembro di kuerpo polisial. Pasobra nan ta pone kore papel i no ta promé biaha ku nan ta persiguí hendenan ku nan ta konsiderá kontrinkante. Pasobra nan a hasié ku Marko tambe. Anto e recherche ka bai tabata por den papel. Kaminda ku nan kier a negoshá ku un sospe ku un hende ku a bin komo testigo a kambio di negoshá su permiso di permiso di estadia na Aruba, pasobra ta ilegal, pa e papia kosnan ku no ta bèrdat kontra nos kolega. Esei ta mep. I si bo hasié bo ta haña permiso di estadia i labor pa trabou na Aruba. Esei ta mep, brother. Esei ta mep. Anto Ministerio Públiko no ta mira e konan aki. Señora, mi ta komprondé ku bo tin un amor spesial pa mep. Mi ta komprondé. Pasobra den pasado bo pone post asta, bo a pone post, señora. No rabia ku nos. Sigur ku bo awor aki bo ta loko pa persiguí nos i bo ta purbando tambe di persiguí nos den tur sentido di palabra via esnan ku ta kai bou bo, e fiskalnan, bo sta tratando i bo sta bo sta purbando. Ke men. Éxito. Éxito los a deseá bo, pero mi kier a bisa bo i mi tin i kere mi, segun mi mi tin e bewijs kon señora den pasado ora ku ta tin problema ku Marisol, ku gobièrnu etcetera, Hasta pa pone post ariba Facebook Juist. kon ba leun pa mep. Kosnan ku eigenlijk no mag. Bo mester djis. Mi no sa ken a screen e e e ken a screen pa bira PG. Na no a screen na Hulanda, na no a screen na Aruba, pasobra esaki ta un señora activamente bezig politicamente riba su Facebook. Ta critica politiconan di tur partido, pero ta masha fel. Riba Facebook, awel señora, nan a bo bo lollipop. Awor bo bira procurador general di e pais aki, un polis ta pone riba papel ke el a haña opdracht di coordinador di minister. E no a pone e nomber di e coordinador di minister, pasobra ami no por menciona e nomber, pasobra e no a pone. Pero un hende, su hefe Ramon Arnhem, mester por yama e polis Randall Tromp puntr'é ken a na bo opdracht. Anterior nos ke wak kiko PG ta bai hasi. PG ta bai keda keto. PG ta bai baha kabes pa Rocochon of PG ta bai sali afó manera semper ta sali afó tempo ya riba Facebook pone komentario pone kiko kritiká awor nos tin mira PG no awor ki nos ta pone PG to the test ta bo promé chèns esaki ta señora PG bo a bira prokurador general mep a nombra bo. Pero awor ki mep ta mete den hustisia ku ta resortá bou di bo, i si bo keda keto, esei ke men ku bo no ta íntegro. E ora esei ta bai ke men ku bo no ta para pa bo pa Ministerio Públiko. E ora bo no por keda den funshon. I den pasado bo tabata hasi ekspreshonnan polítiko. Klaro. I nos tine, i bo mag pone ora bo a chèns tene. E señor ki tabata fiskal den pasado, no? E tabata fiskal, despues el a bira abogado, ora ku e PG anterior a bai. El a bai huntu kuné, bira su partner, lanta un bufete di abogado huntu. Den kai mi mama boso ta, por ta bon sabi señora PG, pero Julianastraat ta nos kaya, den dama nase. Ta kaya di polis, juist, pa bo sa. Den Julianastraat oficina ta ta. Despues señora bai Banco Central, anto despues e mi ta kòrda señora a bira, a bira, kon ta yama e koi, kwartiermaker, e tabata pusha pa lanta bia Bureau Integriteit Aruba, mep a nombr'é, Evelyn Wever-Croes a nombr'é, E kono a kana mané. E kono a bai mané kik ta, e me a bula afó. Ke men ful e Bureau Integriteit di Aruba, el a lanta despues, pero no ku Amelin Flanegin komo kwartiermaker. El a leu mai ku ei. Nan a nombra un otro hende na final pa bira direktor, departamento a lanta i despues komo por arte de magia ata Amelin Flanegin ta bira prokurador general. I den pasado ora ku ta tin problema ku partido por, ku Marisol, ku tur e kosnan ei, asta el a post kosnan tambe riba e retnan sosial, riba su Facebook naturalmente, i ta bisa i a bin ku algun pregunta kuestionando politik. I den e kaso aki ta bisa tambe algun pregunta, esaki ta un post di señora Amelin Flanegin e tempu ei, i ta bisa dikon un partido i òf su parlamentarionan no tin konfiansa mas den un minister, dikon nan no ta bin ku moshon di deskonfiansa, dikon mester kita su kartera fe di minister den ministerat, pasobra no lo haya mayoria den parlamento pa e moshon di deskonfiansa, dikon tur esaki ta pasando, ta den interes general òf interes di friends and family di partido mes. Aruba den krisis anto esaki ta pasando? Integridat na prome lugá hunto ku interes general. Aki ta Amelin Flanegin a pone no. PG. Sa lese, awe ta PG. E regalo di di mep. So Awo señora bira e tempo i kaba señora ta papia di friends and family. Awo señora splika mi kon e friends and family ta bai. Paso rokochon ku somewhere riba papel bo ta resulta bou di dje aunke ku bo tin bo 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 independencia pa tuma desishon ora di investigashon pero politikamente bo ta resortá mitá mitá segun mi bou di Evelyn Wever Croes i bou di Rocco Chong men pres i minister van Justitie. Pero abo tin e poder pa defendé nos sistema hudisial i mantené nos sistema hudisial íntegro. Asina ku bo mira ku tin un schijn di metemento, Amalin Flanegin tin ku sali. Un schijn, un, un, un kos ku ta parse, un kos ku ta mustra. Ta hole. Un kos ku ta hole metemento polítiko, bo tin ku sali afó. Paso, paso, mi ta komprendé awor, mi ta hañando whatsapp di polis. Mi ta yanda WhatsApp awor di polis ku ta bisa mi. Aparentemente ta ta Ministerio Públiko awor ta disidí ta disidí ken ta bira subfiskal den kuerpo polisial. Nan ta bisa mi ki per pa desde dia promé di aprel ora ku e strafvordering nobo a drenta na bigor, Ministerio Públiko mester a nombra tur hulpofficier di nobo. Dus tur e HOVJ, hulpofficier van justitie, mester a nombra tur di nobo. Segun Kaya ta papia, polis a manda ochenta nòmber di tur hende ku tabata kaba hulpofficier, ochenta nòmber, Ministerio Públiko a manda kuarenta i sinku bèk. Mitá. Ke men mitá fiskalnan no ta konfia. Mitá polis ku tabata HOVJ nan no ta konfia mas, nan a kita e poder di nan. Mitá. A duna kuarenta i sinku so. Awor den esaki mi ta mira un polis ta bisa mi, mi tin ku konfirm'é, mi ta bai yama konfirm'é tambe, pero nan ta bisa e Jose Chubato Dirks ku tabata lider sindikal di spa i ku algun dia pasá a saka un, mi ke sa mi a wak a saka un potrèt ku na kas di partido òf a saka un potrèt banda di Mike Eman, nan a kita su Su poder di su funshon di subfiskal. Di subfiskal, pasobra e ta politiek bezig. Ah, señora, bo ta bon. Señora PG, bo ta masha íntegro. Ba kore kita Chubato Dirks p'e ta hou VJ ma. Pero awor kon a para ku Randall Tromp ka haña opdracht di Cocolishi, esei si bo no ta hasi nada. Ke men si bo saka potret ban di Mike Eman, esei ta hasi bo di di biaha, bo ta politico, nan mester kita e posishon fe bo. Wow! Ta pa persekushon nos a bin anto, señora PG, ta p'esei bo a bin, ta p'esei nan a pone binan. Ta p'esei nan a pone binan anto, pasobra di ochenta polis, kuarenta i sinku bo a kita, entre otro Chubato Dirks. Bo a wak un ras riba e lista aki? Si, tin AL Ras, mi ta supone ku ta Eric. Pasobra pa nos mira si tin un AL Ras, mi sa si ta Eric. Ah, mi no sa tanto. So Eric Ras ta lider di un partido politico. E ta polis, e ta subinspector of inspector, hopi aña caba. Anto esey so falta. Ta mira ki nan tin un otro polis cu nos conoce hopi bon, cu ta HOVJ, su casa ta sinta den ministerraad. En ta politico anto? Ah, ok, ke men sa nada, ok, bon. Pero nos ta mira full e lista aki, Webb, Kok, Charles, Ras, De Cuba, Cabral, De Cuba, Webb, Matos, aki ta Icho Matos, Coleman, Tromp, Hodge, Muller, Marsden, Blom, Fluonia, Oduber, Martina, Gomez, Kreeft, Gumbs, Malon, Heiliger, Van der Lende, Dirks, y Ras, Herman, Nadal, Arrindell, Bar, Coleman, Werleman, Rafaela, Simler, Tromp, Kok, Wever, Solognier, Luacham, Barry, Ras, Morel, Royer, Sadu. Esei ta esunnan ku Ministerio Públiko a keur goed. Nan no ta politiek verbonden. Nan kasá sí por ta, pero nan no. Anto di nan sí por bira hulpofisier i representá un fiskal di Ministerio Públiko den kuerpo polisial. I disidí si bo ta keda será sí òf no. Nan ta disidí si bo ta bai será òf no. Anto kuarenta otro polis òf 35 otro polis Nan no no a haña. Mi ta mira ni Ramon Arnhem ta hulpofisier, imagina bo. Hoofdcommissaris di polis un por ser un hende. Ke men bo bai bringa kuné e e e mira un koko pasa e no por e no por ser hende. Mi ta mira nomber di Candelaria tampoko. Mi ta mira Silvio de Mey tampoko. Mi ta mira señora tampoko e kome. Nan a kita esun di señora San tambe. Nicolas kome. Aha, e commissaris San Nicolas. Señora Irma Gordon. Irma Gordon. Nadi Gordon. Pobrecita, e esun comisario cu nan manda cas ey cu ta sinta ta core auto di dienst na cas. Ah, Trudy. Trudy Hastel tambe nan kita su poder kinan ke men e señora aki a bin pa haci cambio. Pero e ora di señora kico bo ta bay haci cu Rocochon? Of cu e coordinador cu a yama? Pasobra Rocochon tin coordinador cu ta polis tambe. Mi sa si ta e polis lo a yama pasobra Rocochon tin coordinador polis. Tin mas ku un polis ta Pasobra traha den Randall polis. Trump no a skibi ken a yama, p'esei nos no por spekulá. No, mi ta kere bay deze, mester sa si. No, esun ku sa mester sa. Mester sa, mi ta kere e korpschef mester por a yama. Pero awo e pregunta ta kiko Ministerio Públiko ta hasi. Pasobra E procurador general ta riba Ramon Arnhem, e ta riba hoofdofficier, e ta riba tur hende den husticia. Dus, despues di Rocco Chong, e persona mas halto den husticia na Aruba ta Amelin Flanegin, procurador general, un señora, Rubiano, di nos e ta. Pero e señora ta neem kennis awo cu e gobierno ta mete directamente den husticia. I e ta keto. Anto ri komunidat, e pueblo chikito aki, e pueblo chikito aki, pasobra manera bo sa, nan ta bisa e e ora ku ta siudat chika, infierno grandi. Ora ku ta e komunidatnan chikito, e problemanan ta bira grandi, señora. Pero señora skohe pa bira prokurador general di un isla di shen dies, shen binti mil habitante, kaminda tur hende konosé otro, tur hende ta primo di otro, tur hende ta amigo di otro. Anto yori e parti di integridat mester ta esensial i señora mester garantis'é. Un por ta asina ku pa simannan largu tin un diskushon riba bintikuater ora den enfoke. Simannan largu tin un problema pasobra un polis a skibi ku gobièrnu a yam'é bis'é pa bai sera ruman di Desiree Cruz. Anto prokurador general ta keto. En ta bon tòg? En ta bon. Mester a sali bisa, epa, señor ministro, wanta un ratu ki abo no por hasi esaki. Abo no por mete. Si bo tabata un bon, si bo ta un PG íntegro, si bo ta un PG ku ta ku ta ke pueblo i ku ta para pa e polisnan, pasobra e pobrecito Richard keda manera e ta gañadó. Pasobra Ramon Arnhem di e sa di nada. Ròkòchòn a bisa, mi ta sigurá ku mi no hasi nada. Evelyn ta defendé Ròkòchòn, Ursula ta defendé Ròkòchòn. I ta ken ta bai sali defendé awoki? Randall Trump. Randall Trump. E bo por mira, nos tin parti di proces verbal. Pasobra anos tin tur kos, señora. Anos tin tur kos ki na teki. Nos a pone riba pantaya pa señora mira. Melding Bureau Minister van Justitie en Sociale Zaken. Ahora bon, un melding ta drenta di Ministerio di Husticia, anto bisa e polis, tende, duna e caso di mi prioridad. No wòrdu keshon di speed, duna di mi prioridad. Anto, ey, mi ke bisa bo tambe, no, ta ruman di Desiree Cruz, e ta esun ku hasié. E ta esun ku hasié, imagina bo. Pa bo mira tur e bijlage. Pasobra señora nos tin e file kompleto. Ata tur e bijlagenan aki tambe. Señora bo mira e proses verbal di e melding Bureau Minister Justitie en Sociale Zaken. Mi ta mi ta hasié mas fásil pa señora Procurador General, pa señora por buska e file mas fásil. Señora no hañ'é na OM yama Speed ku Patrick nos a sòru pa bo hañ'é. Hand delivered. Pasobra nos a expect un procurador general akinan integro y leu di politica. Leu di politica. No cu politica. Pasobra nos ta un di e hendenan patriotico cu ta gusta mira Rubiano haña funcionnan esencial. Mi no ta gusta cu semper nos mes tin Hulandes. Nos tin Rubiano pa haci nos trabou nos mes. Pero ora nos bisa nos ke pone Rubiano den funcionnan clave, Rubianonan mester bisti faha anto pa wanta nan lomba stret tambe. Esey ke men cu Rubiano mester por bisa un otro Rubiano cu hermano bo ta fout y mi ta bay persigui bo. No pasobra ah no pero si ta Rubiano no si ta si ta stranhero nos ta nos ta persigue pero si ta Rubiano no. Anto bo no ta Bo no por tuma e funshon ei. I si bo tin miedu ku bo tin ku para mep, e ora ei bo no mester a tuma e funshon. Bo no mester a tuma e funshon. Pasobra esun ku tuma e funshon di fiskal òf prokuror general mester por para avp, mep, por, mas, Akshon 21, tur. Tur. Pasobra abo ta para riba politika. Pero no por ta asina ku bo ta, no señora. Laga nos skucha Desiree Cruz, abogado, nos a papia El a ku bai ne. Ministerio Público. El a entrega un keho. Awor nos tin ku bai mira si PG ta bai tuma su keho. Òf ta bai buska un kaminda i bisa no, pero abo no ta esun ku mester duna keho, no, pero esun. Ta su nòmber ta paresé den e proseso verbal. Pasobra e nòmber di e ruman no ta paresé. Nos no sa kua ruman nan ke men, pasobra e tin diferente ruman. Tin ruman muhé, tin ruman hòmber. Nos por pensa, imaginá ken nan ke men, pero nan no a skibi kua ruman. Ta kasi kasi nan a bisa Randall bai detené Desiree puntr'é kua ruman di dje lo a spuit. Pasobra ruman di Desiree Cruz. Lugar di Sondag no tin nada, nada, pero nada, nada di aber ku e koki. Pero foi di Ministerio Públiko, foi for di Ministerio di Ministerio di Hustisia na Kokolishi, einan si e yamada drenta telefóniko i via WhatsApp. Ke men e backup t'ei, ke men mañan bo mo bisa ku Randall a gaña, pasobra e tin su kosnan poni nèchi. P'esei, e tin su kona nechi i esei ta dèk su mes. Awor Randall, bo no mester spanta p'e kona aki, no. No spanta. Bo hasi bon. Asina bo tin ku traha. Bo a dèk bo mes, bo ta gedèk einan. Met eer en geweten. Te men, awor laga nan. E problema di nan awor, Randall, no di bo. Evelyn, Evelyn ta kampion pa gaña kaba. El a bai bisa tambe ku e ta kere loke. Rokochon a bisa. Rokochon a bisa. Bo ta komprendé ku nos si no ta kere. Nos ta kere abo. Pa komo de? Pasobra bo no tin motibu pa gaña. ariba loke e yamada ka drenta. I dor ku bo ta na trabou ainda Randall nos ta kere ku bai nou Ramon Arnhem mester por a puntra bo si kiko ta kiko i lo bo a kont'é. Mi ta kere. I bo t'ei ainda ke men dor ku bo t'ei e ora e gañadó ta pa Rokochon pero p'esei no ta notisia pa nos. Nos tur kustumá ku Rokochon ta un hòmber gañadó hasta na kas i kuminda ken ta papia bèrdat tur ora pero ban laga esei even un banda pero awor Kiko di pasa ku Rokochon politikamente? Pasobra nos ta bai hasi e pregunta aki bek, Rokochon. Nos tin puntra bo siguiente bia ora bo yega Aruba fe donde el a bai? Hulanda el a bai? El a bia atrobe. E ora bo yega nos ta bai tin un ontvangstcomité pa puntra bo kon a para ku Randall Tromp. Bo a kit'é for trabou? E ta gaña òf e ta papia bèrdat? Òf abo tin ku kita bo koordinador for trabou? Pasobra un koordinador ku ta yama polis duna opdracht anto bisa ken pa sera, e koordinador ei ta pasa su liña. E ora abo komo su hefe mester bis'é, ey, I mi ta sigur ku jefrouw of stem af meneer, ku bo tambe. bo no por hasié, bo tin ku bai. O a no ser, loke Speed ta bisa, ku el a yama den bo nomber, ku el a stem af ku bo. Dus ku el a yama bisa namens minister, atenshon polis, namens minister, bo tin ku detené tal hende. Pasobra e echo ku e koordinador tambe lo t'ei ainda, asei ke men ku Rokochon ta back up e koordinador. Dus awor nos bai mira unda PG ta pará, pasobra PG tin ku kibra e desenlase aki. Pero laga nos skucha e keho, pasobra Desiree Cruz, abogado, a entregá un keho. E ta un keho kontra Minister di Hustisia, pasobra den koinsidensia den un kaso di un kliente di mi, mi a haña un informashon ku a sali un petishon for di bureau di Minister di Hustisia unda ku nan ta pidi pa investigá un ruman di mi. I esei ta hopi straño, no ta un prosedura usual ku ta yama for di bureau di Minister anto akusá un persona directamente y usando tambe e ora e nomber di un ja eigenlijk un ruman cu tin nada ke ber verder, trouwens mi ruman muher tampoco ta tin nada ke ber cu e caso ey. Dus no solamente nan ta bisa cu tin un sospecho cu por ta cu un ruman di Desiree Croes lo por ta involucra den un hecho castigabel, pero nan ta bisa cu e ta asina. Dus cu nan ta sigur cu ta ruman muher di Desiree Croes lo ta haciendo cierto cosnan. Y esaki mi ta kere ta algo cu nos no por laga pasa zomaar riba e pais kinan cu nos ta biba. Nos no por acepta cosnan asina ey cu for di bureau minister ta sali tipo di acusacionnan asina directamente na un persona cu conoci tambe. Komo polítiko ku ta duna mi di pensa ku ta un persekushon polítiko ta tumando lugá akinan. I lokual ku ta duel mi ainda mas ta ku di koinsidensia m'a bin haya sa ku esaki ta asina, komo ku di koinsidensia m'a haya e kliente aki. E por a pasa mas biaha? Ta mi pregunta. Bo por a akusá otro rumannan di mi, bo por a akusá yunan di mi, bo por a akusá ami mes den kualke otro kaso. Bo a manda tipo di kartanan aki òf a yama otro polisnan, bo a manda tipo di akusashonnan aki pa otro koleganan di mi. Mi ke sa kon e kos akinan ta. Kiko ta pasando kinan ku un un hoben ta sinti ku e ke ekspresá su mes dor di pone grafiti, anto bo ta pidi pa pone prioridat na e investigashon aki pasobra e lo por ta ruman di Desiree Croes ku lo ta un kontrinkante polítiko di minister. Ami ta un siudadano di e pais aki. Minister di Hustisia ta mi minister tambe, ku mester respetá mi tambe i tambe mi rumannan, pasobra ku bo no por ta akusá un persona, anto den e kaso aki pa kolmo, inosentemente. Laga polis hasi su trabou, esei abo komo minister mester sa mihó ku tur hende. Anto esei ta algu ku mi ta haya ku no por, e ta inaseptabel, por ta otro hende ta bisa ta un koi loko, ta un koi chikito, no. Si ami komo abogado bai aseptá esei, kiko ta bai pasa e ora ku otro persona ku no ta den e funshon ku fásilmente por traha un un denunsia ku por kana e kaminda i sa kon pa kana e kaminda. So mi ta kere mi no por aseptá lokual ku a pasa i p'esei awe tambe m'a pidi akinan na Landsrecherche entregá mi aangifte, nan a aseptá mi aangifte, e lo kana su kaminda bai OM i lo mi tende pronto si nan ta haya ku tin sufisiente motibu pa skucha minister òf skucha esnan den birou di minister. Esei pues ta señora Desiree Cruz. Desiree Cruz ta un abogado. Manera que el a conta bo, wak coincidencia. E tabata abogado di Nigel Maduro, Nigel Será. E ta abogado, e ta haña e dossier, e, e proces verbal. Anto ora e bai lesa, e ta, e ta haña su beu nomber den e PV. Caminda ken tin arte ni parte, no? Kora bon, e, Nigel a pidi pa e ta su abogado. Anto e tin ku haña lesa ku un recherche skibi ku no e ta ruman di Desiree. Pero Nigel sera. Pero ta ruman Desiree hasié. Ke pa bo mira e metemento direkto di di mep, di Rockochon, i i no ta Rockochon a yama, no, un koordinador di dje yama. Nos ta bai sigui e kaso aki di serka rumannan i i nos lo yega na e, nos lo yega na e dader. Nos ta buska manera di haya kos tambe, e señora PG pa nos haya su reakshon. E tin ku bisa algu. Tin ku bisa algu pasobra p'esei bo ta PG. Ta PG pa cobra salario so, ta PG pa traha tambe de bes en cuando. Y trahamento di como PG ke men para pa autoridad, para pa husticia. Para pa husticia. Y husticia mester ta husto. Husto pa tur hende. No husto pa mep so, husto pa Desiree Cruz tambe. Pasobra Desiree Cruz no riba niun lista mas. El a, el a, el a sali di politica, el a bay den abogacia. Anto esei ke men ora ku politikamente bai persiguié e i su famia pa kolmo. Esei no ta husto. E ora e señora Vrouwe Justitie om tin e e e wowo tapá ku e duk mas. Nan a kita e duk, laga e wak un poko. Ah, si ta avp, ban pa nan. Ban sera nan. Pero si ta mep no. Ta ki tipo di hustisia nos tin e ora? Ta ki tipo di procurador general nos tin e ora na cabes di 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 nos sistema hudicial? Algo no ta klop. Nos ta ripara tambe cu riba e lista Speed, George Dammers tambe na laga afo. Na laga afo como hulpofficier. Hefe na Sí, pero, pero aeropuerto. Eh, eh, George Dammers nan tin un un ejecutivo de mei, nan ta manera siguiendo nan tras, nan ke bebe nan sangre, pasobra e kor manera calma un rato, e mesun fiscal a bai, El a bin bek, el a wak ku nan t'ei ainda, el a disidí di habri kaso bek pa persiguí nan. Inkreibel, bròder. Inkreibel, inkreibel. Pero asina ta. Pero ban wak, esaki ta e Ministerio Públiko ku ta esun di mas íntegro di mundu, esun di Aruba. E ta asina íntegro, pueblo, ku poko dia nan a pone un lista di tres, kuater shen hende ku debe but, ku no a paga nan but na Ministerio Públiko i ku a manda nan korte, manda nan hues. Anto den dje tin trahadó di Ministerio Públiko. Den riba e lista ei tin trahadó di Ministerio Públiko. Awor mira ku ni nan meun hendenan un ta paga but. Bo ta persiguí abo. So bo fam ta Paskel, bo fam ta Andrade, bo fam ta Cruz ke nan ta bai pone bo pa sera bo, pa hues oumentá bo kastigo òf sera bo òf na bo mas but. Den kas mes bo tin problema shon. Den kas mes bo tin un top ambtenaar den keda sin paga su but na polis. Si, ke men pa bo pa bo tin un bista ku ora bo sta pone un dedo riba otro, ku ora ku tin tres ta bin bek den kas, tres ta mustra riba bo. I nos a spera i nos mag verwagt di nos Ministerio Publico ku nan ta e watchdog di integridad i di hustisia na Aruba. No por ta asina ku kada bia nos tin ku haña señalnan di kon nan ku ta bai robes i un Ministerio Públiko ku ta opta pa keda ketu. Tin ku sali. Tin ku sali para ku e pueblo i para ku hustisia. Pero nos lo sigui di serka. A bira un or mas diesun minüt. Mep ta kampion den kana bai Ministerio Públiko kada rato. Anto mira kon mira kon hende ku a entregá keho awe a bai será. E será ainda? Bai será ainda? Nan a bai? Si, nan a bai. Mi tende no, mi kere nan a bai. Si. Mi sa. Mi tampoco no sa. Pero con tal cu bo por mira con fi 2016 caba nan tabata bay Ministerio Publico pa entrega keho. Aki nan bo mira e Xiomara, Dangui y tambe Besaril. Tur tabata bay entrega keho e tempo ey tambe. Ministerio Publico tabata aki nan pa trae zara aki. Caminda tabata Banco Central. Despues a bira Ministerio Publico, awe ta bira un lugar di hotel, ta kiko? Si, Joffrey ke hasi un koe hotel, mi ke sa, after, after lugar pa hende keda. Con tal cu bo mira cu un ta djawe, nan, nan ta canando cada rato busca manera di cera contrincantenan politico. Pa colmo nan a bay denuncia despues nan mes forma gobierno cune. Esaki nan a bay denuncia Otmar e tempo ey, ariba logo. Despues. Na me forma gobierno cu ne na 2017. Un aña despues ata nan cu ne ta forma gobierno, Pascal. Bo ta kere ta normal? Esaki nan ta hendenan cu di bia bo tin cu pone credibilidad den un balans un rato wak si nan credibilidad tin balor si of no. Pasobra e e Xiomara cu no ta haci nada pa bida, ta biba lekker so, decha cabey tur dia, core den auto caro paga pa pueblo, telefon paga. Hasi bunita tur kaminda, ki ora ku tin un fiesta ke bisti shèrf, ke men asina ku ta bai. Pero e asunto di Ministerio Públiko ta un kos ku nos ke mira unda nan ta pará i ki stap nan ta tuma relashoná ku e asuntu di e denunsia ku ta sali for di e e e ministerio di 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 aki nan na Kokolishi di Rokochon unda ku e polis korektamente di Gerge a pone riba papel kende a yama, ken a informa etcetera etcetera pa boso tin un bista mas o menos kon e ku kende otro. I ora ku PG bai kuminsá hasi onderzoek, mi ke bisa bo señora PG ku Rokochon no bai ku un polis. El a bai ku mas. Kuater. Kuater polis el a bai kuné. E tin hasta polis fe tapkamer. Mi ta ripití, polis ku ta traha den tapkamer di polis, ku ta skucha hende nan kombersashon na telefon. Komo di mi koe atrobe ora bo ta bo ta skucha hende, bo ta tap hende. Aftappen. Aftappen. Bo ta tap hende nan telefon. Yamada. Yama speed. Anto nan esaki ta e meneer ku ta skucha ku su headphone. Ha, kiko Patrick ku speed ta papia. Anto ta bai bisa. Eigenlijk ta bai bisa fiscal. E polis ey awor ta traha den Cocolishi. Awor mi sa si el a bai ki machine y tap den Cocolishi tambe. Esey so falta. Pero cuater polis, cuater polis a traha. Awor señora kibo ta haci abao riba kita nan arma? Señora a kita nan legitimatie bewijs pa nan no traha como polis? Pasobra obviamente un di nan ta trahando como polis ke tu bai ta duna ta duna opdracht den KPA. Den KPA. I i i i bo sa dor ku nos tin komo trinta aña di trabou aki nos a mak mei tur polis ku a bira koordinador di minister ruman ora bo bin bek KPA no ta ontvangstcomité bo ta bai haña pa kuminsá bo ta bai e laagste den bo rang ke men bo bo no ta hasi un fabor na bo mes bo no ta hasi un fabor na bo mes pió ku si gobièrnu kambia. I bin un otro asignatura di gobierno, abo ku tabata koordinador pa mep den Kokolishi, nan ta bai persiguí bo ruman. Ta p'esei komo polis eigenlik mi konseho ta keda mas leu ku ta posibel. Di eksperiensia nos ta bisa bo, bo por puntra kualke polis ku tabata koordinador un dia bin bèk. Nan por konta bo. Bo no ta bai dilanti ruman, bo ta bai atras. I vooral ku si e gobierno kambia, Hesus, nan ta marka bo. E ta e parti mahos i fastioso di nos sistema politico na Aruba. Pero awor no ta solamente politiek ta marca bo, OPG ta marca bo. Pasobra si nan no gusta bo, bo no ta bira hulpofficier, nan ta kita bo nomber. Bo tin shen aña hulpofficier. Pero desde prome di april binti binti kuatro, nan a halveer e kandidat di hulpofficier na Aruba. Imagina bo. Polis ta manda bisa, esaki ta mi hulpofficier? PG ta manda bisa, no. Ami no ta gusta Speed Andrade. Ami no ta gusta Patrick Pascal. Magina bo. Magina bo kiko a bira na aña binti binti kuater. Pero nos lo sigui e kasonan aki di serka. Kasonan fastioso, pero ku nos lo mira ku mester bin algu. Ta bai un momento ku ta bin un desenlase. Nos no por keda biba asina aki ku persekushon politiko usando e man di hustisia. No ta p'esei e man t'ei. E man t'ei pa garantisá integridat i hustisia. Hustisia ke men husto. Husto. No inhusto. Esei no mag. Pero nos lo sigui di serka. Solo permití mi felicitá awe un persona ku a hasi 92 aña, un fiel oyente di Enfoke. Chèk e potret pa mi. I awe ta di fiesta aya na Sabana Grandi, na Sabana Grandi 67. Aniceto de Luvia, Aniceto de Luvia ta di fiesta. 92 aña homber ki hasi awe. Anto pabien di tur e hendenan ku ta biba den e siudat di Sabana Grandi, Santa Cruz, su famia, su yunan, etcetera, nan ta felicit'é awe ku e gran selebrashon di 92 aña. Señor Aniceto de Luvia a hasi, e ta un fiel oyente, ta klabá tur dia pa skucha e notisiero di Enfoke. Un pabien hopi grandi awe. Esei ta señor Aniceto de Luvia. Pabien. Tambe mi ker a bisa bo ku kampion tin kònkòmber chikitu i tin poko djampou ainda. Bai buska di bo trempan. Bai buska di bo. Anto, si. E tambe nos tin ku felisitá un di nos mentornan riba kaya awe, ku nos semper a a a a a apresiá su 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 forma ku el a guia nos. Django Simmons, Johnny Django Simmons a hasi aña awe. Ta para einan banda di su nieto, Sidney. Un mucha ku bo mira lanta banda di su welo ku su wela. Nan tabata zorg p'e, nan tabata mira p'e, nan tabata biba p'e. Anto awe mi a mira un post ku el a pone kaminda ku e tabata felisitá su opa ku tabata manda un tata p'e tambe, esta Django. Django Simmons awe ta di fiesta. Django nos gran amigo, hoy pabien awe, pabien tur kos bon di parti bo señora, bo nieto, bo yunan. Y nos ta felicita bo y desea bo tur cos bon, hopi salud y disfruta hopi di bida manera mester ta. Pabien nos gran amigo Django Simmons. Nos ta bay sigui cu mas informe tambe o nos haya un imagen tambe mi ta buscando pa sa ta na uno a puntra nan mira nan por bisa mi. Mal, awor ki maltrato di bestia bira un kos ku ta lantando kabes, eh, of e hendenan ku bira hopi skerpi, i nan ta kumsa kapta imagennan i manda pa nos, pero mi ta puntra nan ta na unda esaki ta, i ainda nan no por bisa mi, mi no a haña e reakshon, ta na unda esaki ta. Pero dos kachó mará den un forma, den solo, sin tin tin outo, nan no por a haya, nan no por a skonde pa e, pa e, e, nan no por a skonde pa. Pa e solo. Hermano, bai un chance check e. No, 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 esei ta bin despues. Mi no a mand'é pa bo? Ay, Dios. Si ku mi ta ei si. Mi wak si mi ta wak aki. Eso si. No, mi no a mand'é tampoco, pa colmo. No, mi wak, pero anyhow, mi ta bai check un rato aki si mi por haye. No, mi no a mand'é, mi ta bai check. Pero anyhow, con tal mi ta buscando pa sa ta na unda. E e kachónan aki ta mará, mi ta sigui busk'é aki rato, pa mi trese pa bosnan, pa mi mustra bosnan kon nan ta maltrata e kachó ta tumando lugá. Pero papiando di maltrato di kachó, nos a tuma nos a tuma nota ku Ricardo Cruz, parlamentario, Ex. Ah, sorry, ex parlamentario. Kòrda ku nan a kore kuné di polítika. Sí, e Kai kai ke trenta den polítika, dal un home run, bira di tres vote gather. i muri politikamente den siguiente elekshon. Wak kon den kasi kuater aña, den tres aña i mei, un hende por krea ekspektativa den pueblo. Ku su show. Haya sosten. Un show e ta duna. Haya sosten pa su promesanan i su show ku el a duna na Kamara di Komersio a traha bon p'e. Bira di tres vote gather di Aruba. Ta tin mas voto ku e ministernan na mando i den tres aña i mei kaba ku su mes politikamente. Pero awe ke tu bai e ta e ta aspirá, e ta aspirá pa bira parlamentario bèk, e ta pidiendo e pueblo, bo sa, mi a primintí bo ku mi ta bai hasi hopi kos, mi no a kumpli ku nada, e no ta pa mi kulpa, ta pa kulpa di mep, pero please dame un chèns un biaha mas. I awor aki. Ricardo ta den ta den ora bo kumpra katochi so tin chèns. Den politika no tin chèns. I awor e asuntu di e kachó di Alberto Groeneveld ku su maltrato di bestia etcetera ku tambe a bira un issue. E no ta kontentu. Esta Ricardo Cruz no ta kontentu. Laga nos skucha kiko Ricardo Cruz tin ku bisa promé ku nos tambe duna nos opinion ariba Ricardo Cruz su akusashon òf su su atake ariba Alberto Groeneveld ku mi no ta hustifiká Alberto loke el a hasi. Mi mes ta kuestion'é totalmente. Aparentemente bisa ku e ta saka kachó ta den kurá. Pero Ta kema arendo. Pero anyhow, kon tal ku awoki Alberto Groeneveld ta den problema, pero Ricardo Cruz a disidí di probechá e okashon pa ataká su kontrinkante polítiko di otro partido relashoná ku e asuntu di E kachó ku finalmente Kelesi ku finalmente a fayesé. Pero den e dianan aki a sirkulá algu otro ku ta hopi pisá mes. I esei ta ku un kabayero bou di e nòmber di señor Groeneveld, su nòmber ta sirkulá formal riba Facebook, eks kandidato di mas, ku awe por ta un parlamentario di mas sintá aiden ta tuma desishonnan na bo fabor. Sobre Marisol Lopez Tromp ta tene riba su lista un burdugu completo cu a abusa di bestia den un forma cu mi ta puntra mi mes ta ki sorto di screening e persona aki a pasa pa por a subi lista di e partido ey mes. Awokinan di biaha core sake for di partido pero esey no ta kita. ku awe e persona aki por tabata un parlamentario di nos pais. Straño no ta ku den e pais aki aunke tin lei, leinan no ta wòrdu ehekutá manera mester ta i entre otro e lei di kachó ku tin ku no ta sirbi pa nada tampoko pasobra by the way tur esnan ku tin konosementu di lei òf konosé e lei aki, entre otro e lei ta bisa ku bo ta ta sa ku pa bo tin un pitbull bo mester permiso di minister. E lei aki a bin na vigor sin ku niun hende a wòrdu duná oportunidat pa bai inskribí òf pidi un permiso pa tin un kachó manera un pitbull, un fila brasilero òf otro kachó di e índolenan aki. Pero, Butmentu di hende ku ta tribi di duna un kachó un tiki kuminda pafó pasobra nan a tira kachó den bario, bo ta mira kachó seko ku malesa, bo ta haya duele, nos ta hende di kompashon. Ta wòrdu duná but. Polis ta yega den un forma masha arogante serka hende grandi penshonado pa bisa nan, Ah, abo ta e kachó ki ta pafó i bo ta duna e kuminda? Awèl, abo ta houder. But. Ni cuanto e personanan splica cu no e cacho no ta di nos, nan ta bisa e polis di ken e cacho ta, nan haya e but tog. Mi a percura pa e but aki a yega niun caminda, laga mi bisa esey. Y pa tur esnan cu haya e but aki, e but ey no pag'e, e ley ey no ta sirbi. Bo tin derecho y bo tin obligacion. Bo derecho ta, entre otro, pa e ley ta mihó hinká den otro i ehekutá manera mester ta, i bo obligashon ta pa respetá bida di tur bestia, di tur flora i fauna. I abo ku ta postulá bo mes pa polítiko, un persona ku ta aspirá na karga un di e responsabilidatnan di mas grandi den e pais aki, esta parlamentario i òf un minister, ta permití bo mes e sorti kosnan aki. Oh, bo sa no, Ricardo, ora mi ta scucha bo, mi, wa, mi, mi, mi no, mi no, mi no, mi no, mi no tin problema cu bo ta cuestiona Alberto Groeneveld ariba e maltrato di bestia. Ma bai esna leu cu bo yam'e pa burdugu, pasobra el a abusa di bestia. Pero, bo sa kico pa mi ta molestia mi? Ora mi scucha abo, net abo, ta papia ariba e co aki. Dicon? Pasó dos siman pasá, abo huntu ku señora abo Ricardo Cruz huntu ku señora Helen Lejuey tabata den korte di apelashon pa defendé un burdugu, pasobra bai yama e burdugu pasobra e kachó tabata sufri di maltrato. Oke, kon un hende asina aki Por bira parlamentario, por bira politico den futuro, of den politico anto parlamentario den futuro. Con un hende asina manera Alberto Groeneveld por bira? Masha nechi. Masha nechi. Nos scucha bo, nos a pasa bo, pero nos tin cu bisa bo berdad si. Dicon? Pasobra abo ta den corte poco tempo y ta rebaha hende muhe defendiendo un burdugu ruman. Un homber cu a mishi Ku ocho hende muhé. Su klientenan. Klientenan ta bin ku konfiansa pa hasi uso di su trabou profeshonal komo masahista. El a mishi ku ocho. Un a denunsi'é, nos a publik'é, anto e ora ei e otro shetenan ku no konosé otro a sali pa nan honor. I kibra e miedo i bin denunsiá tambe kontra Rudy Carty ku ta abo huntu ku Helen Lejuey, un hende muhé ku tin yu muhé, ku tin nieta, ta sali awe huntu ku bo Ricardo pa i defendé un burdugu manera Rudy Carty. Esei bo tin ku yama burdugu. Un hòmber ku ta abusá i trata na intimidá mishi ku hende muhé. Kondená pa hues. Esei pa mi ta un abuso. Alberto Groeneveld a hasi malu, pero ami ta sinti ku nèt abo no por bai kuestioná Alberto Groeneveld ruman. Bo no por kuestioná Alberto Groeneveld. Abo ta den korte awor ke ta defendé un hòmber ku a mishi ku ocho hende muhé. Ocho! Anto bo ta rebahá e damanan tambe. Awor aki bo ke pone nan den un skina pa nan bin trobe, bin haya un flashback, deklará, kontestá preguntanan ku bosnan ta bai hasi e damanan. ariba loke ta e abuso kometí pa skapa bo kliente den un forma kruel den korte. Ke men defendé un abusador di hende muhé ora ku tur hende a kere ku e kos a kaba, bosonan ta bin keda, keda, keda pres pa skapa kara. Tende, Rudy Carty no ta skapa mas di e kos aki. E ta kla, e ta done. Rudy Carty no ta skapa mas di e ko aki. Ke ni ku bo buska manera di pone preshon etc. Ariba e e hendenan, e víktimanan di abuso seksual na man di Rudy Carty, e no ta bai yud'é ruman. Pasobra Ministerio Públiko mes no ta bai kai den e trampa aki. I mi ta spera ku korte tampoko kai den e trampa aki. Esta tres hues. Pasobra asta bo sta bully e víktimanan den korte. Bo sta bully nan. Awor bo ta, a pesey mi ta extraño per con e homber aki ta cuestiona Alberto Groeneveld. Net e, mihor ba laga Rudy, mihor ba laga Rudy Lampe bin papia. Y no abo. Pasobra si abo ta cuestiona abuso cu un burdugo cu abusa di bes etc. Lo cual mi no tin problema, esey. Pero net abo, awe ta defende un abusador sexual di hende muhé den korte anto rebahando e hende muhé. Abo hunto ku Helen Lejuey. Abo hunto ku Helen Lejuey. Mester bisa su nomber tambe. Ricardo Cruz y Helen Lejuey. Aparentemente Helen Lejuey no tin nieta, no tin yu, no tin nada. Paso e por tin kurason pa sali defende ku alma y kuerpo un homber manera Rudy Carty. Señora, bo no ta bira e proces verbal, bo no ta lesa, bo ta sinti, bo ta imaginá tur e deklarashonnan ora bo ta lesa nan? Pa bo traha un defensa pa rebahá e víktimanan den korte? Awor bo ta ku Ricardo tambe ku ta gusta rebahá e hendenan den korte, pone e muhénan bin bèk, e hendenan, e víktimanan femenino bin bèk pa bolbe haña un flashback, kada biaha nan ta yora, nan ta manda di psikoloog. Ami ta bisa bo, e mundu aki ta kruel, brother. Pero esei ta Ricardo Cruz. Abo, abo ta bai den korte maña, abo ta bai maña bira parlamentario, bo ke, bo ke sosten di pueblo atrobe, i bo ke bai pa di parlamento atrobe, komo amo ku ta defende abusador di hende muhé, abo ta bi, abo ku a lesa e tur e PV nei, tur e verklaringnan di e hendenan aki. Abo ta konvensí ku bo kliente ta, pero pa plaka bo ta hasi maldat, fisedat. Esei ta loke bo ta hasiendo pa defende un hòmber manera Rudy Carty. Esei ta loke bo ta hasiendo. Pero Rudy Carty no ta bai skapa pasobra den korte ora e bin trobe nos ta bai pone trobe tur informashonnan ku ta bin dilanti den korte. Pasobra mi ta bisa bo, un kontra un bo por gana. Mi bisa no, bo sa e ta e ta kues e por ta un bespreekgeval. Of mi ta bisa bo, één getuige is geen getuige. Juist. Pero den e kaso aki shon. Ocho. Ocho. Ke men i despues bo skirbi ku storia no ku ta bintikuatro ora no ku ta Ku ta e hendenan ki sera kabes huntu, nan no konosé otro. Imaginá bo. Nan no konosé otro. Pero esei ta e gai ku Ricardo Cruz, ku awor ki ke yama Alberto Groeneveld un burdugu di bestia, i si esei bo ke bo bira parlamentario pa bo mañan, anto abo mes awor ta defendé un burdugu ku a mishi ku ocho muhé. Ku a mi sa te kon leu lo yega pasobra mi wak e proces verbal nan pero tin di nan ka lanta bai na momento ke lo kumsa hasi su koi fresco nan tin di nan mi no sa si el a logra abusa di nan pero ta situacion fastioso y despues rebaha e hende muhe mahos den corte e kone no ta aceptabel anto Ricardo tene cuenta ku bo tin famia tene cuenta ku. No defendé tipikonan aki pasobra mañan e por pasa ku bo famia tambe den mi ke wak unda bo ta pará. Bai trankilo, wak kon bo ta hasi ora bo ta kana defendé. Bisa ku ta trabou di abogado bo tin ku e pero bo tin ku pone den un balansa tambe pa bo bin papia i rebahá víktimanan di abuso seksual pa defendé un hòmber manera Rudy Carty. Awor ke bo ta bira bo ta kuestioná, yama Alberto Groeneveld pa burdugu. Kaba ku bestia etcetera, pero bo meta den korte defende un abusador seksual di ocho hende muhé. Wèl, esei ta. Pero, Paskel, nos tin ku bai sigui aki pasobra ta ta un Pero ora un i komi, meika. pero un komi ke bisa Ricardo, no? E, e, e speech ku bo tira den e konferensia di prensa ku nos a pasa, ta nos ta pasa bo kon hermano, pasobra e otro medianan no ta ni bai, nan no ta ni pas'é. Pero anos ta pas'é sin ningun problema i nos ta pasa di tur. Pero Ricardo bo ta contradeci bo mes. Bo ta ataca e mucha homber aki Groeneveld. Anto na mes momento bo ta bisa pero e ley no ta sirbi. Ke men si abo haña un but no pag'é. No pag'é pasobra e ley no ta sirbi. Anto ki bo ke bisa yori ku Groeneveld a hasi bon? Dus un rato bo ta kondená Groeneveld pasobra el a maltratá bestia, e otro rato bo ta bisa pero ora polis aktua i duna multa no pag'é pasobra e ley no ta sirbi. E ley no ta bon. Bon disidí si bo ta karni òf bo ta piská. Bo ke defendé bestia òf bo no ke defendé bestia? Òf ta gewoon bo set i vengansa polítiko kontra partido mas ta resaltá na e momentonan akí? Pasobra un rato bo ta hunga abogado, ta hopi a kabi bira no. Un rato bo ke hunga abogado, un rato bo ke hunga polítiko. Actually mi ta sinti bo ta usa kasonan ku hende ta bai seka bo komo abogado. Pa hasi politik. Anto bo ke hasi politiko ni. Ta pasobra bo bo no por papia nada otro hermano. Pasobra kiko abo bisa di mep anos ta korda bo ku abo a sali djei. Pasobra bo tabata huntu ku nan. Bo a forma koalishon ku mep. Bo a kasa ku mep. Bo no por yama mep malo ho. Bo no por yama mep malo ho. Pasobra bo sta huntu. Ke men echo ku nos ta pasa bo punto di bista ta masha bunita pero aku no sta di akuerdo ku bo no. Nos no bai permití bo tampoko bin gaña pueblo ki koi loko tampoko. Pasobra ta basta ke politiko populistanan aki ta e momento nos mester hende ku ta traha i hendenan ku ta honesto i ku ta dispuesto pa lora manga di kamisa traha pa e pais aki i hiba nos tur padilanti. Awo awo e ta e ta cuestiona con partido mas por a screen Alberto Groeneveld. Awo mi ta pone mi mes con partido red por a screen abo cu bo ta droga. Un drogadito por bira parlamentario. Ah, esey ta bon. Ah, e ora ta ok. Pero si bo ta maltrata cacho no. Hermano, last time I checked, abo ta abogado awo, bo cabi bira hurista di Cracker Jack. Last time, bay wak e leynan, bo wak si marihuana ta legal na Aruba. Bo ke legalis'é. Ku bo ke legalis'é, mi ta komprondé. Pero te dia djawe, e no ta legal. Ke men, bo ta bo ta bezig ta kometé un akto kontra lei, bo mes. Pero abo ke kuestioná otro. Ke men esun di mi, no, no wòri, no tuma marihuana, pero e suave ruman, koi koi por pasa. Pero si spit hasié si no, no ruman. P'esei es ta p'esei e pais ta unda e ta. Ta p'esei e pais ta unda e ta, paso e pueblo aki por ehèmpel a bai duna sosten polítiko, vota pa un drogadito manera bo. Anto e nos a haña loke nos a haña. E bon notisia ta ku pueblo a realisá hopi lihé ku nan hasi un fout. I na aña binti binti un ora ku a kambia nan a kore ku bo. Bo votonan a baha drástikamente. Ta un mensahe pueblo a manda bo pa bo bai sosegá bo kurpa i bai buska un otro trabou. Polítika no ta pa bo. Pero aparentemente bo bai buska trabou den konstrukshon, bo bai buska trabou yen kaminda, niun kaminda un pega. Awor bo bira politico atrobe? Ah no, ke men anos ta e pueblo aki ta bay haña e restonan ku no sirbi den mercado laboral, nan tur ke bira politico? No ruman, e kon ta funciona asini. Por ta mustra bunita, por ta bo bo mester hende pa yuda bo ku un trabou, pa bo por haña bo pan. Pero e pueblo aki no ta bay haci esey mas. E siguiente gobierno no por bira un gobierno di yuda hende, e mester bira un gobierno ku ta bay goberna e pais aki na drechi i hiba e pais aki na e next level. Esei ta un mensahe pa bo. A bira un or mas 36 minuut te ora eksakto akinan den studio. Mientras tanto shownan mi kier acorda bo ariba e Smart System Security caminda den bo alarma y bo camera de seguridad pa bo casa y pa bo negoshi. Tuma contacto cu Smart Systems awe. Biba trankil, biba sigur. Danki na Smart Systems y nan tin patruya riba caye cu ta yega mesora tambe. 588 4259 ta e number di telefon. Bo mester un plaka fia den purá, Island Finance ta ei pa bo i bo sa ku nan ta fia bo asta te na 30 mil eldo. 30 mil florin. Bai ariba islandfinancearuba dot com òf bai na un di nan branchnan i e personal atento ta kla pa yuda bo. Oxi Plus! Oxi Plus den tur botika na Aruba. Bo ta haya Oxi Plus. En woon je in Nederland? Heb je problemen met je bloedsuikerspiegel? Awel, Oxi Plus, vier capsules per dag, ben je klaar. Biba salud, biba bon. Oxi Plus, esaki ta e kuater capsulenan ku bo tin ku bebe pa dia i bo por biba trankil. Ku bo bista, bo sirkulashon di sanger, kontrolá bo diabetes, tur esei danki na Oxi Plus ku ta wòrdu fabriká na Aruba mes. Tambe Dempflex Nederland ta bishitá Aruba dia ocho i nuebe di aprel. Invitashon pa traha na Hulanda riba tereno di laser, tékniko o konstrukshon via Dempflex. Bo ke traha na Hulanda den sektor tékniko, konstrukshon òf industria i alaves gana un bon salario? Bo ta keda kordialmente invitá pa sirbi mas informashon dia ocho i nuebe di aprel binti 24 na Aruba mes. Asina ta ku e entrada ta grátis, reservashon ta nesesario. Kontakt nan via nan telefòn òf via nan app. E lo ta lugá na Wilhelminastraat, orario 12 or pa tres or òf shete or pa dies or di anochi. Por registrá tambe promé ku 27 di mart, ya esei a pasa kaba, i tambe bo por yena bo formulario òf bai riba abc at dempt streep flex punt nl Of e telefon tambe 734 1192. WhatsApp nan 734 1192. 734 1192 reserva. Pasobra si abo ke traha na Hulanda, bo ke trabou, e ora ei bo tin ku solisita awe e kumsa registra pa asina bo tambe por traha ku nan na Hulanda. Asaí, Asaí ta un bebida of algo ku bo por mix den bo fruit bowl, den bo shake, den bo yoghurt. Bo ta haye i ta e ta bin den un style di puree ora bo defrost e. Hasi bo bida mas fácil ku asaí. Bo ta haye e ta un rico na oxidante, e ta proteha bo cuero, e ta boost bo energia i ta yuda bo concentra mas miho. Busk'é den supermercado na C-Mart, Superfood, Super Do It Center, Citgo Boulevard i Asoville, Welcome, Welcome Back, den Bandingos tambe i tambe na Botica Eagle i naturalmente awor na Priki Bo Snack tambe bo ta haye. Bai busk'é. Tambe un rato mi kier a bisa bo ku Surinam Airways ta hiba bo Miami! Abo ke bai Miami, Surinam Airways ta hiba bo Miami. For di Aruba of for di Kòrsou, nan ta bula Kòrsou Miami, Aruba Miami. Bai book bo ticket na bo agensia di viahe preferí i nan ta kla pa yuda bo. Kooiman! Bo ta buskando material di konstrukshon? Bai Kooiman un rato. For di shektor di mainta nan ta habrí kaba. Bai Kooiman, pasa drive-thru, piki bo konan, sali bai kumsa bo trabou trempan trempan. Nan ta habrí tambe djadumingu di nuebe pa dos, den siman shete pa shete. Bo ke hasi un bonita hardin, bo ke kambia ful un baño, hasi un baño nobo, nan tin tur kos pa bo aya na Kooiman. Bai kana, bai den, bai wak Kooiman kiko tin pa bo. Verf tambe nan tin i hopi kos mas. Nan tin un sekshon ful di power tool ora bo drenta na bo man robes. Bai p'e, nan ta warda bo. Fun Miles a bira e lug awoki e karchi mágiko. Dikon? Pasobra awor aki ku Fun Miles Abo por tambe ku Fun Miles swipe i bo ta kumulá punto. Punto ta bira plaka. I ora bo ta den bashina ei, ta Fun Miles mes ta yuda bo. Awor ki asta Leon Songs ta tuma Fun Miles. Hasi uso, bira miembro di Fun Miles i disfrutá di e puntuahenan ku ta kambia su mes, tradusí su mes ta plaka. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Bo ta buskando, bo tin molèster di fruminga? Awel e ora mi ta konsehá bo pa abo bai na Primito Pest Control na Dakota, pariba di Subway, pariba di Nagico. Einan bo ta haña kiosko di Primito, anto kumpra bo koba bo spuit i kaba ku e fruminganan. Primito Pest Control, e raton matadó. I si bo ke disfrutá di ratonan spesial, bai Gloria, bishitá Gloria. Einan bo ta wak bo movie, bo ta haña restorantnan pa bo saboriá bon kuminda, Olive Garden, PF Chang. Bo ta haya Lettuce Eat. Bo ta haya el pizza pizza, ice cream. Starbucks ta habri fo'i trempan pa bo sinti nan trankil, traha ku bo laptop, laga hende bin topa bo, bebe bo kofi, kome algo i traha den un forma produktivo. Einan mes ta Gloria. Bin wak bo movie tambe na Gloria. Nan tin un supermerkado i nan a wòrdu ku kosnan di puru kalidat. Tambe bo por haya na Gloria e e. Stay and Play, un lugar pa e muchanan por hunga y pasa ratonan dushi. Bishita nan, nan ta warda ariba bo. Nos ta bai un rato ki break y ora cu nos bolbe nos tin mas informe pa e pueblo di Aruba. No move, keda bo ey mes. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan. Local mi no tin prome, dus mi defensa hopi bon, e ta yuda mi den area i tambe ku mi muskulonan. Dor ku m'a kai aña pasa riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba Oxplus. Ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Oxplus i mi se mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai p'e. I bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, shen por siento. Oxi Plus na Botica Santa Cruz. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Gracias Aruba! Se abre segunda función. Sí, segunda función a las 6.30 del espectáculo más esperado, Un Mundo Mágico. Y con ellos, la cosplay número uno de Sudamérica, Luli Pampín. Mario Bros, Luigi, Bowser, Frozen, Paw Patrol, Mickey Mouse y sus amigos. Junto a 32 personajes más. Véalo el domingo 21 de abril en Club Caquetío Paradera. En sus únicas funciones, 4 de la tarde y 6.30 de la tarde. Compra tus boletas en preventa con el 20% de descuento hasta el 20 de abril en los puntos Citgo Boulevard y Citgo Exobel. Cupos limitados. Recuerda, se abre segunda función. No te lo pierdas. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Nos ta bai kontinuá ku mas informe i nos ta yando yamadanan di habitantenan di Cerro Pita ku no ta kontentu ku sierto áreanan di nan di nan kaminda ku nan mester usa, hasi nan mester kana etsetera, kon e hendenan gewoon planta kos i blòkia henter e área ku kisas hende mester kana. Nan ta puntra si esaki ta normal. Nan ta puntra si esaki segun lei Por, mi no sa si instancianan e ta keda ariba e caminda di bani Mandingo Snack bay ariba, Mandingo Snack bay direccion Cerro Pita, eynan ta caminda e ta situa y nan ta puntra si e instancianan concerni si esaki ta normal, como bo djis yega coy un espacio publico anto planta mata Kisas pa stroba auto di pasa etcetera etcetera. Ta e reaccionnan cu ta drentando di comunidad pasobra nan ta bisa anos mester hala full bani caminda pa nos por cana pasa bay pasobra nos ta cana den bario pa tene curpa den condicion anto nos ta topa cu e mata aki memey caminda y otro conan cu tambe cu a wordo planta. Aparentemente ta un persona aparentemente Chines lo a planta e konan aki, mi no sa dikon el a hasié i ku ki intenshon, pero bunita no ta sigur pasobra tin yen yerba rònt di dje tambe. Pues nan ta pidi e instansianan ku por koi banda di Mandingo Snack direkshon pariba Sero Pita lo boso topa ku e ko aki i nan ke sa si ta normal. Si e ta normal e ora, e ora tur hende por planta asina den nan kas i e ora bo no tin problema mas. Pero si no ta normal, e ora nan ta pidi instansianan korektamente pa aktua i atendé ku e situashon aki. Un otro situacion tambe cu a yega na nos redaccion ta e asunto di bestia nos a bisa bo cu a cuminsa lanta cabes. Manera por ehempel, imagennan cu a yega awe un rato pasa, nan a yama diferente instancia caba y instancianan no ta moviendo. Nan a yama fundacion, nan a yama instancianan, nan a yama hasta bureau state inspector tambe cu unda ta e cacho di e auto cu ta Supuestamente plataforma di kachó, mi sa kik lei di kachó. Wak ku e kachónan aki, imaginá bo si e outo aki no tei, nan tin kaminda pa dèk. No. Bo komprendé? Anto e kachónan aki ta mará un chikitu, un puppy, mi sa si chihuahua e ta òf ta un puppy e ta òf ta un chihuahua. E bounan pará sin awa, sin koi kome i ta bira un otro un kachó un tiki mas grandi tambe, ku tambe ta un kachó rasa chikito. Mara na kadena den solo kayente. Shona si bo no por kria bestia please no atende ku bestia. Esaki no ta forma di trata bestia. Bo sa unda ta situa? Riba e kaminda patras di Tarabana Food Center. Patras di Tarabana Food Center einan ta kaminda e dos kachónan aki. Awor nan a yama instansianan diferente instansia kaba. Nan no a move ningun dede. Anto e ora ei naturalmente ora ku e konan aki pasa, p'esei hopi tin hende no ta gusta ora e kos sali ariba nos plataforma. Dikon? Pasobra nan ta bisa, si, nan ta gusta zundra, si, boso a bisa ku nos no hasi nada, boso no hasi nada, pasobra promé ku e yega kinan, a pasa ku boso kaba. I bosnan ta sinti ku ta normal pa mara dos kachó asina aki na kadena den solo kayente i Unda ku nan ta skonde pa solo, ta bou dje un outo ku kasualidat ta para einan. Si e outo aki no t'ei, nan ta den solo kayente ta sufri. Anto bo ta mira ku nan tin baki ku tin awa den, no tin koi kome, etsetera, etsetera. Aparentemente hende ta hende ta pasa tira kuminda pa nan i bounan i nos a spera ku instansianan konserní atendé ku esaki. Polis, wak! Boso na riba patruya wor aki, patruya playa, un di nos amigunan di patruya playa, boso por sali bai tira un bista. Patras di Tarabana Food Center, e kaminda e bai abou, boso mester por topa kuné. Pero ora mi kaba di traha akinan, mi mester bai tira un bista tambe, anto mi ta bai hasi un reportahe atrobe ariba djele pa mustra e komunidat i spera mi topa ku esnan ku ta doño Pa mi mustra nan tambe ku nan ta hopi iresponsabel bezig pasobra esaki ta maltrato di bestia. Bo no, e no tin niun kas pa nan drumi den dje, nan ta para awor ki ta skonde, nan ta skonde pa solo Patrick, skonde, skondi nan ta bou dje outo pasobra e solo kayente aki i mi ta spera ku e instansianan ku a wòrdu yamá a actua den e asunto aki tambe. Y tin mas lugar, mi nan maya mas yamada di mas lugar tambe cu tin cachonan tambe ta pasando. A bisa mi cu na Bloemond 3, ripiti loke nan a bisa mi, mi no a mi mira. Na Bloemond 3 tambe tin un par di kachó den mal estado y mal cuidá. Anto un hende grandi aparentemente ta duna nan cuminda tur dia. Mester duna nan algo, e kachó no ta di dje, y e mester facilitá nan cuminda cu awa pa nan bebe. Mi no sa di ken e kachónan ta, pero ban spera cu instancianan tambe bai mira. Nan a yama instancianan tambe y tampoco no ta haci nada. Pero di esun aki nos a manda potret pa bo, patras di Tarabana Food Center, autoridad, instancianan, boso bai tira un bista ariba e situacion aki. A bira un or mas 53 minuut. Un bia mas Ministro di Finansa di Aruba, Xiomara Maduro a con. Realmente. Asina sali publica un rato pasa riba e portal di noticia Noticia Cla di mi amigo Tito Laclay. Esey ta mustra cu sea e ministro no ta compronde cierto parti di e rapport of intencionalmente ta informa incorecto cu su propio forma di analisa. Mustra cu e ta e ultimo y ta y cu e splicacion di e mandatario ta pober y mester ta mas cla en bes di confundi cos cu otro. Menos mal si cu e cosnan positivo y e partinan negativo cu e ministro ta omiti den su articulo. E mandatario djamars ultimo ku hopi fanfaria a anunsiá ku e agensia di ratings internashonal Standard and Poor's a publiká su rapòrt positivo riba estado ekonómiko di Aruba. Den e kaso aki e agensia a anunsiá ku el a revisá su panorama di stabil pa positivo. Na mes momento e ta afirmá i mantené e rating, e kualifikashon, na BBB, triple B, B di bravo. ku ta igual na esun di aña pasá, manera ku Notisia Kla a raportá tambe na aña 2023, pero ku de fakto tabata un downgrading di e BBB plus ku nos tabatin na aña 2021. Gobièrnu mientrastanto, esta ministro di Finansa Xiomara Maduro, un biaha mas, Ultimo bia tabata ora di a raporta incorecto riba e rating di Fitch Ratings, a informa esaki di un forma incorecto bisando cu Standard and Poor's a upgrade e rating di Aruba di stabil pa positivo, algo cu no ta corecto y mescos cu biaha pasa a brua cos. Riba reaccion di e ministro na Noticia Cla e ta bisa cu tin mas manera pa splica y cu esey e ta sigura cu e loke el a informa ta corecto. Segun e rapòrt original di Standard and Poor's, e ministro mes a pone tambe un link ku tur hende mes por lesa riba diesnuebe di mart 2024 ku a revisá su panorama di Ratings revise its outlook on Aruba to positive from stable i a afirmá su credit rating di BBB and affirm its BBB long-term and A2 short-term foreign and local currency sovereign credit ratings. The transfer and convertibility assessment is unchanged at BBB. Ku e splikashon di e mandatario e ta konfundí e panorama i e credit rating ku otro ku ta dos kos totalmente diferente. E mandatario su vershon ta bisa tekstualmente, Resientemente Ministro Maduro di Finansa a haña e grato notisia ku e kompania di rating Standard and Poor's ta upgrade Aruba su rating di stable pa positive despues di hasi nan evaluashon finansiero di Aruba na februari ultimo. Algo pues ku no ta korekto konforme e mesun rapòrt di Standard and Poor's. Aña pasá kaba dia 22 di mart 2023 Standard and Poor's a lansa su raportahe unda ku ei kaba tabatin un credit rating di BBB, pues e rating no a kambia, ounke ku e mandatario kier pretendé ku esaki si ta e kaso. Ora ku Tito Laclay a referí na e korekshon aki, e mandatario a reakshoná den forma defensivo i ku notisia kla ta semper buska semper algu pa kritiká i ku tin mas manera pa splika i pa bai lesa e rapòrt. Ke men pober Tito a enjundrá tambe di Xiomara Maduro, pero Tito bo tin ku kustumá ku hendenan aki ku ta asina nan style ta Nan ta wrong and strong! Nan, tende, Tito, e problema ta ku esun ku a skibi artíkulo p'e, pasobra no ta Xiomara a skibié, no ta komprondé, tur loke bo a splika ei di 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 dos komponente den e e evaluashon, bo ta kere ku esun ku a skibié den kokolishi sa ki bo ta papia Tito? Ta ken ku ta ta traha den a skibi un kop, anto pa Xiomara, aha, e nan a upgrade, upgrade kiko? Upgrade kiko? Ta ta asina kaba ruman. Abo upgrade den auto. Abo upgrade pa auto, pero tene kita. E riba balansa na tambe. 2021, E riba balansa tambe. Na 2021 nos tabata miho pará. Awor ki na 2024 nos ta menos bon pará. Esei ta loke ku Standard and Poor's a raportá. Pero pa abo no, bai bon. Pero en todo caso esey ta un raportahe cu mi kier a comparti cu nos siguidornan relaciona cu e ultimo desaroyonan. Pero tin un algo mas tambe nos ke trece padilanti, ta lo siguiente, no? Nos a mira siman aki di Speed ku nos amigo Edwin Jacobs a pone a publi a presenta su cifranan di aña binti binti tres na Minister Dangui Oduber, cifranan di AZV. Y den e cifranan aki nos a mira un surplus hopi grandi mes, no sa cuanto miyon, papiando di surplus di mas di cincuenta miyon. Esei no ta pasobra cu AZV haci un tremendo trabou den cobramento, esei ta pasobra DEMP, Departamento di Impuesto, a cobra mas e ultimo aña aki. A cobra mas door di a cambia e sistema, a bin cu BBO aan de grens, wanneer mi a splica bo ayera, abo bay Merca pa cumpra un celular, bay yega na douane, bo bisa nan tende, bo a paga mil doshen dollar pa e celular aki, nan ta conte kiko ta bo derecho, abo ta paga BBO aan de grens den momento, koku antes nos ta paga, awo bo tin ku pag'é. Pasobra si ta pa bo mes uso ta bo no ta paga belasting, pero awo si. Awel, ora bo paga 7% ei, e plaka ta bai 2% pa ken, 2% pa ken, i ta bai un parti pa AZV. Mi amigo Edwin Jacob sintá na su oficina, chin chin chin, plaka dentro di bo su kuenta. Di algo ku nan importá. Hotelnan ku ta importá nan mesun produktonan pa nan konsumí, no tabata paga BBO aan de grens. Awo si ta pag'é. I ta kuantu hotel ta kumpra? Hopi plaka. Ke men gobièrnu haña hopi miyon èkstra na Baby on the Grens. De fakto, ekspertonan a taha nan, bisa nan tende bo ta bai haña hopi plaka, nan nan ta por, nan no ta nan no a realisá. Finalmente awoki nan ta den landa den plaka. Pero Hoga. Hoga den plaka. Pero mi ke splika mi amigo Edwin Jacobs algun kos sin. Pasobra mi por a mira ku e órgano ehekutivo AZV a informá ku nan tin un surplus di mas di sinkuenta mion florin. Esaki durante entrega di e kuenta anual di aña binti 23, kumpliendo asina na tempu ku loke lei ta preskribí. Pabien p'esei. 54.1, 54.1 ta hopi. Direktor di AZV, ingeniero Edwin Jacobs, a mustra ku hopi satisfakshon riba e empeñonan hasí i tambe di e diferente entradanan ku nan a risibí di di entrada di prima di AZV komo tambe BAZV. Tambe Jacobs a ilustrá riba e invershonnan hasí na diferente instansianan denter e sektor di salud manera IMSAN, Stichting Bob, Respaldo i diferente otro proyekto den e sektor aki. Ku e surplus aki AZV kier mustra ku nan tin e sektor bou kontrol i ku tur kos ta nice and dandy. Pero, un ta asina e kos ta bai sia, mi amigo. Laga mi splika bo un dos kos aki. Aki ta tur kaminda ku e ta kaminda ku e porko su rabo ta krul. Si tin tantu satisfakshon, un surplus den fondo, pakiko tin asina poko dòkter di kas? Prueba di esaki ta, por ehèmpel, e kibramentu di e kontrakt ku diferente otro dòkternan I i ku kada biaha e ta pone ku dòkternan ta bira ménos. Loke ta remarkabel tambe ta e trato di e adulto mayor ku no ta muchu kos di gaba. Si nos duna ehèmpel na hospital, ta preferá di trata herida i redusí amputashon. Fuera di esei, e salario ku ta atra, por ehèmpel na hospital masha tempu nan ta pidi pa e e e e e bisa kiko chamber e ora bo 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 duik etsetera ku bo bira malu nan tin ku trata bo. Masha aña nos no tin. Pero e mesun tipo di kuido ei ta yuda bo pa evitá amputashon di pia. Nos un bin kuné. Nos ta preferá kita pia hende. Hendenan ku tin suku ta kita nan pia. Ya ku nos tin 54 mion, un idea pa Edwin Jacobs. Bin ku esei na hospital pa evitá ku nos grandinan ta pèrdè nan pia. Fuera di esei, e salario ku ta atrasá den kuido ta hasi ku difísilmente ta atraé mas hende pa drenta den kampo di kuido i permanesé den dje. No mester lubidá ku un enfermero, un nurse, mester tin un salario hustu pa e trabou ku e tin, esta di kuido. Ta un trabou basta difísil nan ta hasi, pero nan salario keda atras. Si nos mira e lista di espera pa spesialista, entre otro pa urologia i ginekologia, tin mas pashènt ku tin dòkter trahando, ku tin kama den hospital òf ku tin nurse ta ehersé e nan funshon, pasobra e órgano ehekutivo no kier paga pa mas. Un kos serio, falta di e ginekólogonan. Hende muhé na estado por kompartí bisa Kon difísil ta pa un hende muhé na estado haña un afsprak ku un ginekólogo. Pasobra no tin. Pasobra no buska, pasobra AZV no ke paga pa mas. Pero nos ta gaba ku nos tin 54 mion surplus. Pero mi dunando Edwin poko idea unda e gasta e plaka ei, pasobra si no, Xiomara ta bai ku e plaka for e bo. Nan ta bisa nan surplus i e pober hende grandi, nan adulto mayor ta paga remedi. Si nos mira e e falta di invershon pa prevenshon den salud pa laga hende bira un adulto mayor mas saludabel no t'ei. E ora dikon ta broma ku tin plaka siendo ku no kier saka mas? Ta di komprondé ku den e landspakket a pidi pa kòrta den salubridat. Esta kòrta e resto di vèt di e karni ku ya kaba tabata flako. Si a logra akumulá asina tantu plaka, pakiko nos ta kòrtando mas anto? Pero dikon tin tantu krítika asina? Dikon tin tantu kòrtamentu ku ta hasi ku hopi miembro di nos komunidat ta keha riba azv? Sea ku ta restringí nan di bai den eksterior pa buska nan salud, kòrtando asina den nan dagvergoeding òf nos por tribi tambe di bisa den tratamentu médiko i spesialmente nos grandinan ku tin ku paga pa nan mesun remedi. I hopi bia ta e nos grandinan ku tin malesanan króniko, esta enfermedatnan ku ta dura largo, Ku tur luna foi e pipita i penshon ku nan ta kobra, nan tin ku paga botika. Nan tin ku paga botika pa nan remedi. Anto nan tin ku lesa awe kon gobièrnu ta gaba ku nos tin 54 miyon, nos tin surplus. The compression chamber. Si. Señor. Bo tin surplus, pero bo tin hende muriendo. Bo tin hende ku no tin plaka pa paga su remedi. Dikon si azv ta indiká ku nan ta pará pa tratamentu di promé liña di kalidat, ta haña ku hopi hende ta preferá di bai buska nan salú den eksterior riba nan propio gastu pasobra e monopolio ku azv tin kuné ta hasi ku nan no mag di buska nan salú ningun otro kaminda sino ku e dòkternan ku ta afiliá na azv. Den otro palabra, si ta trata un tratamentu di un fisioterapia i e terapista no tin un kontrakt ku azv, e pashènt mester paga kèsh i hera e diagnóstikonan ta bai pèrdí pasobra su dòkter di kas ku ta afiliá na azv No mag di usa nan. E pregunta di oro ta keda, kuantu mas azv ke bai kòrta di loke ya el a kòrta? Kuantu remedi mas pueblo mester bai paga p'e di loke azv mes no ta kubri? Si nos mira esaki hipotétikamente, aki poko tempu nos ta paga pa un servisio ku no ta ni kubri nos mas. Azv mester tene kuenta ku pueblo ta mira, e ta komentá, i si no ta pa pueblo, Azv no tin e fondo ku e tin awor aki ku a hasi ku e por invertí den otro área di salud. Nos ta spera ku un krítika konstruktivo na mi amigo Edwin Jacobs. Ora bo sali bisa mi tin surplus, pa komo den otro siman tin un konferensia di prensa i nos ta bai prepará pa lansa poko pregunta na dje paso na respaldo ora ku dòkter Van Galen a bai e spesialista nan ta tin wachtijd tempu di espera. Di diesdos luna, un aña. Ke men si ami mester bai mi dòkter kas awe i mi bai bis'é mi tin problema di salud mental òf mi mester ayudo mental i mi dòkter di kas na mi un verwijsbrief pa mi bai un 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 psikiater, mi ta haña un afsprak aki un aña na binti 25. Bo ta kere ta normal azv? Bo ta mira kuantu hende ta pone fin na nan bida pasobra nan no ta haña ayudo en salud mental? Ke men bo tin pa hinka mas plaka den respaldo. Bosan ta laga, bosnan a laga hende ku ta ta interná den respaldo bai kas pasobra no tin plaka pa respaldo. Atrobe den urologia tin problema, den ginekologia tin problema, den salud mental nan ta na kandela. Ke men ora boso sali tira un blòf polítiko, pasobra pa mi koke ta polítika. Nos tin 54 miyon di mas. Di mas? No. Bo tin un surplus pasobra bo no ta kubriendo nada. I hende ta muriendo. Hende ta sufriendo. Esei ta e koko mi ta kere ku nos sigu kambia. Bon notisia, mi ta kontento, danki na Demp. Pasobra kada bia mi ta skucha tur ora, kada bia mi skucha hende papia di surplus, mi no ta skucha nan bisa danki na Demp. Danki na e trahadornan na Kamakuri ku tur hende ta lastra, zundra, bringa ku nan, haña rabia riba nan pasobra nan ta esun ku ta pone beslag, kobra hende, etcetera. Ke men no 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 kere ku bo ta skuchando mi papia bunita paso Ta chupa mi ta chupa riba nan. Mi mena pone beslag riba dje. Pa mi me bisa bo. Pa bai pag'é si, pa cumpli cu nan. Pero nan ta haci nan trabou. Pero si no ta persona ta poniendo beslag riba hende, cobra negoshinan. Den algun caso negoshinan ta bai ta cera. Si no ta pa e bon trabou ey no tin surplus. Ke men ora bisa surplus ku ora manda un buket di flor of sikiera un chukulati Mars pa Luann Gomez Peters. Pasobra paga nan ta paga nan. Pero ora bo bisa bo tin surplus, bo tin pa bisa su tras kon bo ta bai us'é, kon bo ta bai yuda e pueblo. Pasobra nos grandinan, e penshonadonan, nan ta sintiendo e dolor ki. duro. Pasobra nan no tin mas plaka. Nos ku ta yòn, m'a kohe un side job, m'a hasi un ko, m'a gana extra, mi kurpa ta duna pa mi traha mas, pa mi ta paga mi remedi. Pero nos grandinan, nan no por bai traha mas, nan kurpa no ta duna. Anto nan tin ku paga pa nan mes un remedi. Bo sa, bo sa kiko ta bai azv? Nan ta paga e remedi, anto keda sin kome, keda sin kumpra kuminda. Nan ta pasa hamber. Ke men please bosan reevalua boso boso PR strategy di bin gaba ku surplus den azv. Paso azv tin surplus paso nan ta pagando hospital pa hasi loke hospital tin ku hasi. Paso nan ta pagando dokternan pa hasi loke dokternan tin ku hasi. Paso nan ta paga botika pa botika duna remedi. Un ta paga fisioterapista pa hende mas. Un ta paga yen di kos. Anto bo ta bin gaba ta no mare klaro. Ta manera Speed ta splika poko tempu, si bo kobra bo salario fin luna, bo keda sin paga Elmar, sin paga web, sin paga Setar, sin paga bo bo hipotek, sin paga bo outo, klaro bo ta bisa bo kasá, oh dushi nos a resa hopi plaka, kos ta bon. No, kos ta bon no, otro luna ta kita bo outo, bo kas, sera bo telefon, sera bo meter di awa, kòrta bo koriente pa bo. Un ta asina ta sistema di traha, azv ta meun kos. El a kòrta tur servisio, sali awor bisa bo, no, mi tin un surplus, kos ta bai bon. No, mi ta spera y mi tin tur confiansa den Edwin, paso e ta kom uit goeie huizen, ta un homber drechi, y mi ta kere cu Edwin mester bay, mester bin bafo awo, djaluna awo si cu mi tin conferencia di prensa, mi ta spera di scucha con e ta bay gasta 54 miyon ki y con e 54 miyon no ta bay pa solamente paga salario pa su dokternan miyonario, sino pa drecha e cuido cu tin afo y pa Cumpli cu e demanda cu tin di nos grandinan specialmente. Si bo por Edwin, cuminsa na kita e cuey cu bo mester paga pa remedi. E E coy ta caba cu hende, ruman. No, no, tur hende, pasobra ey, mi, mi, mi ke djis pa bo splica un rato, azv, cuanto placa bo a spar eynan. Mi, mi ke, mi ke papia ke un, aparentemente tur hende tin miedo di papia, na boticarionan, nan tin miedo di papia, pero dicon bosnan no ta sali como botica? Anto bisa, Kuantu remedi ta keda atras? Kuantu hende desde dia ku nan introdusí e sistema aki ta laga nan remedi atras? Riba toonbank. Pasobra awor ki tin e sistema ku nan ta eba ta eba no. Nan ta bisa bo, bo remedi ta kla i nan ta bisa bo kuantu e ta. Pa si bo no ke bin ya. I nan sa kaba ku nan ta pone bèk. I ta hopi ta kontestá mi no ta bin. Nieto nan ta baha tuma remedi pa nan wela, nan ta bisa kuantu e ta, nan ta bai den outo nan ta bin bèk. Bo ta comprende? Anto esei ta e cuido. Au e remedi ei un ta cuminda ta no. E wela mester e dje pa e keda na bida. Pero dor di no pag'é, su condicion di su curpa ta keda bai atras. Un bia bo keda sin bebe remedi bo no ta muri. Pero si pa lunas bo no ta cumpli di bebe bo remedinan, bo curpa ta bai atras i un dia bo curpa ta cansa. P'esei mi a bisa e gobierno aki ta un gobierno asesino. Strategicamente. Nan ta mata bo strategicamente. Tiki tiki. Tiki tiki den forma structural nan ta kita bo remedi, nan ta kita kiko. Anto abo ti bia bo sa no mi mi no ke mi no ke kono pero mi a mira un post di un politico un minister e ke men ku pasobra aki den Mike Eman a bisa ku e ta bai hisa e penshun di nos grandinan ku 50%. Anto bo a mira un post di un di e ministernan, anto ta bisa ku Mike Eman ta hasiendo atrobe politik populista etcetera etcetera. Ami ta kòrda tempu mi tabata hopi yòn, avp tempu ei, Henny Eman a a anunsiá ku e ta bai redoblá Penshun di nos grandinan. Mi no lubida, e penshun tabata kuatershen diesun florin. Mi ta kòrda den mi kabes. Kuatershen diesun florin pa luna un penshonado tabata kobra. Avp tempu a bisa ku nan ta bai redobl'é hasié ochoshen bintidos. Imagina mi meta mep e tempu ei. Anto Nelo di Ber a bisa ku ta imposibel. Imposibel ko ki ta kinan ki ta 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 konan ta move nan politico pa gana eleccion etcetera. Shownan avp bin goberna nan a redobla e pension di 411 florin pa 822 seldo. Pa bo sa. Ma mira e post di minister e ta bisa ku si pero den nos gobernacion nos a aumente kuater biaha kaba. Anto mi ta bisa e ora, bo no a aument'é, ruman. E koki ta automáticamente, e lei ta bisa bo ku e tin ku aumentá. Ku abo tei, bo no tei, of ken ku tei. I esei no ta aumento, esei ta 30 florin. Un adaptashon ku e ken, 25 euro, 30 euro, 25 euro, 40 florin kada aña. Ku ta nèt nada di tur e medidanan ku ta bin di gobièrnu, di mep, ku ta kabando ku e pueblo aki, tantu medida, pa despues nan grita ku nan tin surplus. Pasobra nan ta raspa kartera di tur hende, ken ku yega un kaminda. Imaginá bo, nan a bin ku e medida, e medida di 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 koba den 7% na grens, nan a keda kuné kuantu tempu? Kuantu tempu, kuantu tempu nan introdusié? Awel, Paskel, ta te 1 aprel awoki nan a introdusí ku bo por bin ku nuebe shen heldu na. Sí. I asina promé ku bo haye nan tin ku multipliká e resibo ku kiko, ku kiko, ku e transpòrt, ku kiko, kiko. Na final Ta shet shen forinha ta ku bo tin derecho riba dje. Ora nan hasi ful e rekensommetje ku ku koko nan ta laga duana traha kuné, ta ku anto nan ke gaba manera ta gran logro. Pero promé ke esei bo a kobra 7%, sin ku bo duna bèk. Awor ke ein aprel nan a kuminsá ku bo por bin ku mas kof djafó. Si ta kobra personal. Anto bo tin derecho riba dje nuebe shen helden ke men e ta ke men te awo. Awo biniendo bek riba loke mi ta bisa e e koi e ko di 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 promesanan i etcetera como a mira e post di minister mi di e ta fastioso. Bosonan ta gaba ku bos tin hopi plaka awel duna bek na e grandinan, duna bek na e pueblo. E kuent di pagamento di remedi mes ku mi ta paga prima di azv E koe ta kousa doló hopi grandi. Anos no ta bira malu. I ami bira malu, mi ta, mi ta, mi por kumpra un remedi. Pero tin grandi penshoná ku ta biba ku un salario, ku un penshun ku no ta yega. I e forma ku bosnan ta atendé ku nan, pa mi ku tur rèspèt, bosnan ta matando e grandinan. Bosnan ta matando hende. Bosnan ta kitando medisina ku ta tene hende na bida. P'esei mi ta, mi no tin miedu di bisa ku e gobièrnu aki ta un gobièrnu asesino. Bo ta kabando. Den un forma structural bo ke caba cu e hendenan cu mester di nan remedi pa nan por survive. Men e ta e ta zona duro pero esey e ta. Pa despues bo ta nan ta bin cu medida bo ta haya nan ta gaba cu surplus aya banda cu gobierno Hulanda contento y Hulanda bisa bo tambe ainda boso mester haci mas pero di unda bo ta kere placa ta sali? For di saco dje pueblo no. Mas medida boso pone, mas boso cobra, ta mas boso ta caba cu e pueblo. Pero basta boso keda bun cu Hulanda, bisa no, no, nos tin surplus. Boso ta biba lek, boso ta biaha, auto nobo, upgrade den auto, auto mas caro. Anto e pueblo ta sufrimento. Aparentemente boso no ta realisa e coe, pasobra boso no ta cana den pueblo pa tene, pa tende e berdad. Awor mi sa kon boso ta bai kampañá. Pero segun bosnan, ya otro partidonan ta kampañando ku konan ku nan no ta bai kumpli kuné. Awèl, ami sa, mi por duna boso ehèmpel, kon den pasado a permití di eliminá BBO, a kòrt'é na mitá, a bai 3%, nan no a mira efekto den kartera, nan a duna, kon mi a kohe atrobe? Reparatie toeslag. Mep a sinta ku por, nan a oument'é na seis i awor ke nan a oument'é na shete. Esei, esei pa mi ta un abuso. Bosnan a chercha e tempo ya pasobra nan a corta e BBO na, na mitad, 3%, siendo cu a permiti cu ta cort'e full. A duna reparatie toeslag, bosnan a bin bek, aument'e na seis y aument'e na shete awo. BBO ta 7%. Djei bos a pusha un 7% mas na grens? Mi ke menta cuanto cos mas boso mester bin cune pa caba cu e pueblo ki su cartera? Splica mi. Pero ya, bo no bisa nada paso nan ta rabia no, nan ta nan ta nan ta nan ta consumi, nan ta rabia, no no ta hendenan nan ta defende nan partido. Ami no, ami ta defende pueblo. Paso na final unda avp ta paga e debe, ta e pueblo tin ku paga kada medida ku bos nan implementa. For di dia ku bos a sinta, bos nan a bin ku medida. E tempo ei bos a haya e bos a tin e chèns pa bent'é ariba un otro partido ku a kabi sali di gobernashon. Kaminda boso a bin ku si ku nan a bin ku proyekto e paga bay av boso hasta duna un nòmber e drogadikto e e parlamentario drogadikto bay kas drumi soña ku un nòmber bay avp bin den parlamento nan a bin ku un bay avp pasobra esei ta e kos boso ta paga ku orguyo mi sa kiko boso a chèrcha tòg awèl esei ta tempu boso bin ku algun dje medidanan kaba boso a oumentá bbo bin ku bay avp bin ku kiko yen di kos. Otro den otro presupuesto e aña despues bo sa bolbe bin ku mas medida. Kada biaha boso ta bin ku medida. Pero boso ta baha boso gasto. Boso ta biba na grandi. Un shomara ta biba manera e ta shake. Manera ta, bo ta yendo supermercado ta cana, hende ta pusha karoshi p'e. Bou ora di trabou. Bou ora di trabou, imagina. Mi miedo tope poko di. Coordinador ta pusha. tambe, pa colmo. Respet ta keda. Mi kuinde, mi feliz tarde, señor. Kla, pero pa bo comprende con e kona ke ta bai. Pero anyhow. A bira dos or mas diesocho minuut oyente. Ta ora mi corda bo cu a habido un bon dia y Pasquel ta bay treat mi djis aki rato na un dje restaurantnan di Wine and Dine. Si, Wine and Dine. E, e, nos ta bay come na Wine, un dje restaurantnan di Wine and Dine bo ta haya Café de Plaza, Surfside Beach Bar pabou di cura di airport. Bo ta haya Ke Pasa kinan mes. Ke Pasa sera awor ki si, bo no por treat mi nan. Bo tin meti treat mi na Salt and Pepper por ta. Of tambe na Fishes and More, of tambe na Hadicurari. I tambe Mumba. Esei ta e restaurantnan di wine and dine ku ta warda bo pa bo kome bon. Dental Solution, Bo tin problema ku djente, djente a kibra? Bo djentenan bo ke laga nan blanko blanko pa bo smile manera Gion? Awel e ora ei bai Dental Solution nan ka nan fix bo dentadura pa bo. Implante di djente tambe. Si bo djente a kibra nan ta pone un djente, nan ta pusha un djente nechi nechi pa bo. Bo ta kome mes kos ku ta un djente normal. Esei ta e trabou. Nan ta un klínika dental di mas moderno na Aruba. Bai bishitá nan, nan ta warda ariba bo. 585 32 55 Laga bo yunan tambe kontrolá su djentenan. Airtec tambe ta ei pa bo. Airtec ta keda na Curiestraat dos. Net patras di Arco Iris Kleuterschool. Amo ku e ta pone bo fria. Manera ku bo ta mira e humo ta pasa einan, esei ta e friu ku nan ta pone ku e airconan di Airtec ku ta ei pa bo. Nan tin awor aki ganganan spesial, prijsnan spesial na Airtec. Bai kumpra bo airco awe. Back in town, e Daizuki, bai kumpra di bo awe i yama nan 583 9944 i nan ta kla pa yuda bo. I delivery airco pa bo tambe. Apex ta keda na Barcadera, akinan ta kaminda ku bo por kumpra sement fresco empaketá na Aruba. Bo por kumpra pavers, bloki, santo pa basha i santo pa pleister. Tur esei na Apex. Ta keda na Barcadera. Yama nan, nan ta bin deliver tambe pa bo. Shownan kòrda tambe riba Post Aruba NV. Abo tin un kompania, bo ke un servisio korporativo pa bode òf kurir? Awèl, no tin problema. Bo ke entrega un karta firmá? Ta servisio ku tambe por tuma lugar via Post Aruba NV. Kòrda tambe ku nan tin e-post, bo por shop online ku e-post. Unda ku ta bo por shop online i unda ku bo ta nan ta bin delivery pa bo. 592 0804. Blossoms Restaurant, un bon lugar pa bo bishita den un grupo. Sí, basi aña, invitá tur hende bai kome na Blossoms. Laga nan sinta den mesa di tapiyaki i disfrutá di dushi kuminda aya na Blossoms. 586 3388. Nan ta habri trempan sin kor kaba pa bo dinner. Nos ta warda bo na South Beach. Un 65 ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un 65 mesora, un 65, i nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku nan yega, nan ta dokumentá i mes ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei kaba. A to Z, Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku dak? Yama nan! Nan ta ekspertonan di drecha dak, traha dak, pone dak, kita dak, tur kos ku tin di aber ku dak. 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment Manera bo sa, ta kaminda ku abo por hasi uso di nan servisio pa hiba un container di un lugá pa otro, pa basha un edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, pa rosa tereno. Tuma kontakto ku Atco Heavy Equipment awe. Office Systems Aruba ta e kas, e supermerkado pa tur kos ku bo tin mester pa bo ofisina. Bo mester un stul di ofisina? Nos tin e Sit on This di Office Systems Aruba. Pasa cerca nos na Frankrijkstraat. Nos tin un tremendo servicio. Nos personal ta amabel y nos ta cla pa atende cu bo. Nagico ta e seguro cu bo tin cu sigura bo vehiculo. Unda cu bo ta y si algo bay robes, Nagico ta yega pa yuda bo. Tuma contacto cu nan libremente na un 91. Si bo ta sigura na Nagico, uno nuebe uno, y nan ta bin yuda bo si bo hay un flat tire, bateria y auto baha. Ba sera bo yabi den auto, nos ta ey mesora pa bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Pasa seca nos un rato na CarQuest. I hasi uso di e servisio ku nos tin, por ehèmpel pa bende bo tur loke bo mester pa sèrvis bo outo, tapijt pa outo. Tambe nos tin pa bo fèrf pa fèrf outo, taira pa outo, bateria pa outo. CarQuest t'ei pa bo. Pasa serka nos. Fast Ticket den Branch ta keda riba LG Smith Boulevard. Bo mester di biaha? Bo mester un ticket pa bo bai biaha unda ku ta for di Aruba? Wèl, pasa serka nan riba LG Smith Boulevard, pariba di Wendy's, pabou di Digicel Boulevard i nos tin un ofisina nechi pa asina bo i e personal kla pa atendé ku bo. Ecogas tin bo bòter di gas. Ecogas ta keda na Tankiflip i na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Bo ta paga na bentana i nos ta saka e bòter bashí pone bòter yen pa bo. Esei ta e servisio di Ecogas. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo awor aki pa bo buska bo saku di piská anto purá. Bai purá buska bo ultimo sakunan di champou, ultimo saku di pargo, sakunan di pikuda, dorau, mahi-mahi i tambe mulato. Nos ta warda bo. Bai Kampion, nan ta ei pa bo. Pascal, kiko mas tin sua? Tin un koma akinan ku nos tin? No, mi kisa nos a yega na e parti final aki di e informenan djawe. Otmar ta poko preocupa cu e asunto di pensioen, no? Si. E pensionadonan. Awor nos ta papia riba pensioen, por ta den parti final akinan. Ayer durante un conferencia di prensa Otmar Oduber tabatin a expresa riba dos topico, papia riba dumper, specificamente tambe riba e asunto di pensioen. Nos grandinan ta yegando cerca dje y e ta bisa ta hañando reaccion di hendenan cu e pensioen no ta yega y cu esaki ta un reto hopi grandi pa hopi famia riba nos isla. Den e kaso aki e seminario ku a tuma lugar siman pasá pa loke ta trata nos grandinan, adultonan mayor den nos komunidat sigur ta di elogiá. Loke sí ta straña nos ku ta dura tres aña promé ku ta organisá un tipo di di konferensia di e nivel aki pasobra nos for di aña pasá kaba mustra riba e echo ku loke ta tumando lugá ku nos penshonadonan akinan na Aruba no ta akseptabel. E ta un tristesa, e ta un bèrgwensa. Mi tin ku bisa ku e forma ku nos grandinan mester biba. Mi a reuní aña pasá, segun mi den luna di òktober, novèmber, ku e organisashon di opa. Nos a sali afó, nos a mustra riba e echo ku mester duna atenshon na e penshonadonan akinan na Aruba. Mi ta kere nos ta e promé organisashon ku a sali afó i a mustra riba e echo ku nos tin entre bintikuatro pa bintiotcho mil penshonado akinan na Aruba. Di e bintikuatro pa bintiocho mil penshonadonan aki, dieskuatro pa diesocho mil di nan ta biba ku un entrada bou nuebe shen florin pa luna. Bo ntende bintiun miembro di parlamento papia riba dje, bo no a tende partidonan di oposishon papia riba djele. Tur hende ta simplemente ku nan propio agenda bezig, pero nos tin un grupo grandi den nos komunidat ku meresé atenshon. Nos a bin ku proposishonnan, nos a mustra riba e echo tambe ku si simplemente bo Legalisá e un indokumentanan akinan na Aruba, 12 pa 15 mil hende ku ta indokumentá pero ku ta trahando tur kaminda ku no ta pagando SVB, no ta pagando azv, no ta paga belasting, no ta kontribuí na e desaroyo ekonómiko di pais Aruba ku si djis bo enbolbí nan ya kaba bo por yuda e grupo di penshonadonan ku awe ta paga volle pònt nuebe i mei por siento di di loke ta trata azv ku ya kaba lo bira un alivio pa nan. Nos a mustra riba e echo ku bo no por kastigá e penshonado ora e ke bai buska un entrada èkstra, ora e ke traha un pastechi èkstra, ora e ke hür un apartamènt na su kas òf tin un di dos trabou, bo ta kastigá nan. I últimamente nos a papia tambe riba e echo ku nos ta krea, nos ta kere ku na e momento aki ku tantu nos mester hendenan pa yuda den nos forsa laboral, Dikon un maestro di skol, por ehèmpel, tin ku bai na su sesenta, 65 aña kas, siendo ku e por bai sinku, dies aña mas di duna di su mes pa por sigui traha? Na Aruba el a bira un lei práktikamente, òf e ta lei, ku ora bo yega bo edat di penshun bo ta wòrdu retirá outomátikamente. Nò, nos ta kere mester bin kambio akinan. Nos ta kere mester duna e oportunidat na nos grandinan. Esnan ku tin eksperiencia pa sigui traha te kaminda ku nan por. Lógikamente bo tin ku parker un ratu nan penshun, por ta bo ta duna nan asta un bonus na final di tempu si nan traha dos aña èkstra, tres aña èkstra, sinku aña òf dies aña èkstra mes bo ta duna nan un bonus na ratio di e penshun ku nan no a kobra pero nan ta biba e ora di nan salario ku ta un entrada hopi mas alto. Tin hopi hende fuerte ku por sigui traha i mas ainda Ora nos mira ku e sifranan i i nos a trese esaki dilanti den un kombersashon ku nos tabata tin ku opa, ku kua un den kada kuatro penshonado na Aruba ta wòrdu konsiderá ku ta biba den pobresa. Nan ta biba den un situashon kaminda nan no por tin kuminda sufisiente òf saludabel pa pone riba mesa pa nan kome. Un di kuatro penshonado aki na Aruba ofisialmente ta biba den pobresa. Esaki ta inakseptabel. Esei ta señor Otmar Oduber, Plataforma Pais, y a elabora riba, nos a bisa hopi pasa, nos a cabi papia hopi riba e asunto di pension y pensionado y e retonan cu e pensionadonan ta biba cune tur dia, casi bo ta bisa pa nan por sobrevivi. Esaki ta hendenan cu a duna y a sirbi pais aki pa hopi aña, a duna e miho añanan di nan bida na e pais. I ta mesun pais ku awe ta bis'é, abo ta penshonado, abo ta paga mas azv, pero abo ta haña ménos. Algu no ta kuadra. Ta asta kere ku si bo bai kobra ami mas ku ta mas yòn, ami por pag'é. Pero bo pa kobra e grandinan, nan por pag'é no. Nan no por pag'é, nan no por kubrié i nan no nan no por keda kla ku nan remedinan, anto finalmente nan ta muri. Entonces nos tin ku habi e kombersashon aki bèk, e sistema kon e ta awo, e no ta funshoná. Bo ta bo sa trata e hendenan ku mas yòn, ku bras hero, ku por traha, bo sa trata nan bon, anto esunnan ku ya ta débil, nan kurpa ta kansá, a nan bo ke kobra mas i duna nan ménos. Algu no ta kuadra. I mi ta kere ku ta na e momentunan aki bo ta bai mira kon bo ta trata bo grandinan, e ta bisa algu di bo pais. Esaki ta un mensahe ku mi sa bai na tur partido polítiko, ban hasi algu e grupo aki promé ku ta lat. I promé ku abo bai den e grupo aki, pasobra nos tur ta bai bira bieu un dia. Nos tur lo kobra penshon un dia. Mihó nos regl'é awor pa ora nos ta grandi, nos sa ku nos por biba trankil. Pa si mi skucha e mensahenan ku ta biniendo di nos penshonadonan i nos grandinan, i nos a kaba di skucha awor den un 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 kon ta bisa un reunion kaminda sali di un di kuater ta biba den pobresa, ta un problema serio ku nos tin den komunidat aki i nos tin ku regl'é. Lihé. En bes di gaba ku nos tin surplus, sòrg pa tur hende tin remedi. Sòrg pa niun hende no muri pa falta di remedi riba e pais aki. A bira dos or mas trinta minüt, dos or i mei tur eksakto ki nan den studio. Un sunchi pa bosnan, awe ta djaranson di di durason. Nos a habri ku sunchi, sera ku sunchi. Pasa un felis atardi i nos ta topa bo mañan mèrdia bèk na e mesun ora i na e mesun emisora. Danki pa bo sintonia i te mañan.